Адӕймаджы царды фӕндаг денджызы ленкгӕнӕг науы фӕндаджы хуызӕн у. Денджыз йӕхимидӕг куы базмӕлы, куы сфӕйлауы, уӕд къӕдзӕхы ас науы хъазӕн хъулау раппар-баппар сисы. Фӕлӕ дӕсны наутӕрӕг кӕм бада, ахӕм науыл та денджыз кӕд фӕуӕлахиз вӕййы. Нау цавӕр уа ӕмӕ йе скъӕрӕг чи уа, уымӕ гӕсгӕ у. Чи базмӕлы йӕхимидӕг ӕнцоппай чи свӕййы, уыцы денджызы нау цас арфдӕр бацӕуы, уыйбӕрц ын тӕссагдӕр у. Лӕджы цард дӕр афтӕ у. Царды фӕндагыл цас дарддӕр цӕуа, уыйбӕрц йӕ удӕн зындӕр у. Афтӕ кӕй у, уый йӕхиуыл бавзӕрста Тотрадз дӕр. Фӕлӕ зындзинӕдтӕй йӕхи фӕскъуыммӕ никуы аласта, цардӕй иудадзыг дӕр ӕууӕрста ӕмӕ ӕууӕрста, хаста йын иу маст иннӕйы фӕдыл. Уӕддӕр царды фӕндагыл йӕ фӕд бӕрӕг дардта, ӕмӕ кӕд уыцы фӕд сӕууон стъалыйау не рттывта, адӕмтӕ йӕм хурмӕ тавӕгау сӕхи нӕ тавтой, уӕддӕр Тотрадз ӕмбӕрста, йӕ фӕллой канд йӕхи нӕ, фӕлӕ адӕмы кӕй хъӕуы, ӕмӕ йын уыцы уавӕр дывӕр кодта йӕ тых ӕмӕ йӕ ныфс. Фарон сӕрд йӕ бирӕ фыдӕбӕттӕ донау хиды бынты нӕ азгъордтой. Ӕгас фӕззӕг газетты йӕ кой йеддӕмӕ ницыуал уыди. Горӕтӕй йӕм фӕзынд цавӕрдӕр ахуыргонд, цы куыстгӕнӕг уыди, уый бӕлвырддӕр нӕ раиртӕста, йӕхи куы агроном хуыдта, куы фыссӕг, куы газеты кусӕг. Цыдӕриддӕр уыди, уӕддӕр уый ныффыста Тотрадзы тыххӕй чысылгомау чиныг, зӕронд лӕгӕн дзы рауагътой йӕ ныв дӕр. Сӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нал баззади, ӕмӕ Бутиан исты ӕфсӕнттӕй уыцы чиныг кӕмӕ нӕ равдыста. Ныр та Тотрадз йӕхи рӕвдз кодта балцмӕ, къулӕй райста ӕвзист фистон ӕмӕ ӕвзист кӕрддзӕмджын хъама, фӕкасти йӕм, хӕсты рӕстӕг ын ӕй иу ирон булкъон балӕвар кодта. Германы арӕнӕй куы бахызтысты, уӕд ӕнӕнхъӕлӕджы сӕмбӕлдысты. Уымӕн дӕр ӕй лӕварӕн ӕрырвыстой Ирыстонӕй. Фӕлӕ, дам, ӕз нырма ӕрыгон дӕн, дӕуыл, дам, сфидаудзӕни, мӕ номыл, дам, ӕй фӕдар. Цымӕ кӕм и афонмӕ? ахъуыды кодта Тотрадз, стӕй хус хӕцъил райста ӕмӕ хъамайы фистон сӕрфын райдыдта. Уӕртӕ лӕг, хъазуат хӕсты цӕуынвӕнд ма скӕн. Хӕст цы хоныс, хӕст? Уым мӕхи тыххӕй дзуапп лӕвӕрдтон, ныр та ӕнӕхъӕн хъӕуы тыххӕй, хъуыддагхуызӕй дзуапп радта Тотрадз. Нӕ бонӕй уыдзыстӕм, ныххудти Бутиан, ӕхсызгон ын уыди йӕ мой ахӕм балцы кӕй цыди, уый. Ладемыр лӕууыди Тотрадзы цур, кӕттаджы гӕппӕлӕй йын сӕрфта йӕ цухъхъайы бӕрцытӕ. Катайы бацыди, ныртӕккӕ йӕ Тамарӕйы тыххӕй фӕрсдзӕн йӕ фыд ӕмӕ йын дзуапп раттын хъӕудзӕн. Фӕлӕ фыд нӕ тагъд кодта, фырт йе муд кӕй рцыд, уый ӕмбӕрста ӕмӕ йын ӕхсызгон уыди. Лӕппу, загъта рӕвдауӕн хъӕлӕсӕй Тотрадз, ныртӕккӕ мӕ не вдӕлы. Ахъуыды ма кӕн, Тамарӕйӕ хуыздӕр чындзаг мах не ссардзыстӕм. Цӕй, ма та райдай, уӕртӕ зӕронд, ныууадз уыцы ныхас. Йӕ цӕуыны размӕ Тотрадзмӕ тыхдзырд кӕнын нӕ цыди ӕмӕ ницуал загъта. Цӕвиттон, Мӕскуымӕ хуынд уыди Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады раззагдӕрты ӕмбырдмӕ. Гӕбуты бинонтӕ фӕсахсӕвӕртӕм фӕрӕвдзытӕ кодтой сӕ бӕлццоны. Сӕумӕцъӕхӕй та сӕ кулдуары раз ӕрлӕууыди партийы райкомы «Волгӕ». Сослан дӕр Мӕскуымӕ хуынд уыди ӕмӕ йӕ фӕндаг ракодта зӕронд колхозоныл. Ирыстонӕй Мӕскуымӕ чи цыди, уыдон уыдысты иу-цалдӕр, сӕ фылдӕры сын зыдта Тотрадз, иннӕтимӕ базонгӕ поезды куы сбадти, уӕд. Хъуыдытӕ, сагъӕстӕ, циндзинады уылӕнтӕ кӕрӕдзи ивтой зӕронд лӕджы зӕрдӕйы, сӕ уӕлныхты-иу ӕй систой ӕмӕ йӕ кӕдӕм нӕ фӕхастой, йӕ цӕстытыл уадысты йӕ царды нывтӕ, мӕстытӕ, фыдӕбӕттӕ. Ныр цӕуын Мӕскуымӕ, Кремлы, дам, уыдзӕни стыр ӕмбырд, Кремль, адӕм, нартхор, звеновод, уӕд иу рӕстӕджы партийы уӕвын аккаг дӕр нал уыдтӕн, Микъатӕ ӕмӕ мӕ Хъӕлӕмырзӕтӕ сӕ къӕхты бын аууӕрдинаг уыдысты. Нӕ-нӕ, рӕстдзинад тыхджын у. Хъуысы поезды цӕлхыты иугӕндзон уынӕр, фӕлмӕн хуыссӕнӕй узӕгау кӕны, йе мбӕлтты хуыр-хуыр цӕуы, Тотрадзӕн та йӕ хуыссӕг фӕлыгъди. Мӕскуы, Кремль, Ленин ӕмӕ Сталинын мавзолеймӕ уӕддӕр бацӕудзынӕн. Сталин. Фыдлӕг разынди. Ӕгъатыр. Уыйбӕрц адӕмы байсаф. Уӕддӕр цӕмӕндӕр зӕрдӕйӕ атонын нӕма комы, афтӕ у адӕймаг, ӕнӕ Хуыцауӕй нӕ зоны. Куыд афынӕй, уый нӕ бамбӕрста, фӕлӕ цыма йӕ цӕстытӕ ӕппындӕр не рцъынд кодта, афтӕ йӕм фӕкасти. Бон куы рбарухс и, уӕд та ӕппӕт разӕй рабадти. Поезд уӕдау згъордта, нымад сахӕттӕ ма баззади Мӕскуымӕ, йӕ цӕст дары рудзынгӕй. Хъӕутӕ, заводтӕ, горӕттӕ, ӕмбисонды хъӕдтӕ, рӕсугъд бынӕттӕ. Акӕс-ма уыцы рӕхснӕг ӕмӕ бӕгънӕг буар бӕрзытӕм. Уисӕйттӕн ӕвӕджиау хорз сты. Мӕскуы фыццаг хатт ӕрлӕууыди ацы зӕххыл. Уӕнгтӕ, бӕрзонд хӕдзӕрттӕ, машинӕтӕ, фосы дзугтау, адӕм, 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 машинӕйы рудзынгӕй йӕ цӕст дары, бирӕ цыдӕртӕ зӕгъинӕгтӕ, бирӕ цыдӕр фӕрстытӕ йӕм ис. Гуыппӕмбырд уыдзӕни, куыд уынын, афтӕмӕй, дзырдта йӕхинымӕры Тотырадз, дыккаг бон Кремлы стыр галуаны куы рӕмбырд сты, уӕд. Удаист ыл бафтыди, мыййаг ӕй ныхас кӕнын куы бахъӕуа, уӕд куыд дзурдзӕни? Йӕ зӕрдӕйы цы бирӕ фӕндтӕ уыди, уыдон куы нӕ базона радзурын, уӕд. Ӕрфӕсмон кодта раныхас кӕныны тыххӕй фидарӕй нӕ кӕй нӕ бафӕрӕзта, ууыл. Дӕргъӕй-дӕргъмӕ егъау галуан адӕмӕй йедзаг. Ӕмбырд байгом, дзырды бар кӕмӕн радтой, уый рахызт ӕмӕ нымайын райдыдта, президиуммӕ кӕй ӕвзарын кодта, уыдоны. Гӕбуты Тотрадз зындгонд нартхоры куыстгӕнӕг. Тотрадзы зӕрдӕ базмӕлыди, Сослан йӕ фарсмӕ бадти ӕмӕ уымӕ бакасти. Марадз, сидынц дӕм, басхуыста йӕ уый. Уӕлӕ хицауад дӕр фӕзындысты. Тотрадз ма аракӕс-бакӕс кодта, стӕй сындӕггай сыстади ӕмӕ йӕ цыма тынг нӕ фӕндыди, уыйау сӕргуыбырӕй араст и. Адӕм ӕмдзӕгъд кодтой. Ӕмбырд йӕ куыст райдыдта. Дзырдтой уырыссӕгтӕ ӕмӕ тӕтӕйрӕгтӕ, цӕцӕйнӕгтӕ ӕмӕ кӕсгӕттӕ. Уӕлдай ӕхсызгондӕр ын уыди, нартхорыл бирӕ ӕмӕ бӕстонӕй кӕй дзырдтой, уый. Фӕлӕ йӕ сӕрӕй нӕ цух кодта, дзурынӕй кӕй хъӕудзӕни, уый ӕмӕ тыхсти. Хъуыдытӕ зилынц сӕры. Мӕнӕ ам, кӕм бадын, уым, ӕвӕццӕгӕн, Ленин дӕр бадтаид. Куыд цыбыр у адӕймаджы цард. Афонмӕ йыл цӕуид авд ӕмӕ цыппарыссӕдз азы. Хӕрзчысыл. Ныр зӕххымӕ арв куы ныддӕлӕуӕлӕ кӕниккой ӕмӕ Ленин не хсӕн куы фӕзынид. Йӕ цӕстытыл ауад, знон мавзолейы Ленинмӕ куыд касти, уый. Адӕм суанг сӕ хъӕу Тулдзбынӕй районмӕ бӕрц адаргъ сты. Ӕппынӕрӕджиау куы бахызтысты ӕмӕ куы ныккасти авджын чырынмӕ, уӕд йӕ зӕрдӕ суынгӕг, йӕ къӕхтӕ йӕ нал хастой. Фӕсте та йӕ адӕм размӕ цӕуын кодтой. Адӕмӕй нӕ фефсӕрмы ис, зӕгъгӕ, уӕд ыл ныддӕлгоммӕ уыдаид. Эх, науӕд Калинин та иухатт Ирыстонмӕ куы ссыди, йӕхи къухӕй мын хӕрзиуӕг радта. Уалынмӕ райхъуысти ныхасы бар Гӕбуты Тотрадзӕн ӕмӕ йӕ мидбынаты фесхъиудта. Адӕм куыд ӕрӕмдзӕгъд кодтой, уый бамбӕрста Тотрадз, ӕрмӕст сӕ уынгӕ дзӕбӕх нал кодта. Сӕрдариуӕггӕнӕг ӕвӕццӕгӕн зыдта, кӕм бады, уый, ӕмӕ йӕм ӕмдзӕгъдгӕнгӕ фӕстӕмӕ разылд. Тотрадзӕн йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди Бутиан. Ныр ӕм искуыцӕй куы рбакӕсид, уӕд ӕй бамбарид, хъазуат хӕстӕй зындӕр раны кӕй фӕци, уый. Сындӕггай рацыдис трибунӕмӕ. Ныронг йӕхинымӕры бӕргӕ фӕцахуыр кодта, куыд райдайдзӕни ӕмӕ цы дзурдзӕни, уый, фӕлӕ ныр йӕ дзыхы дзырд нал бадти. Сӕрдариуӕггӕнӕг ӕм бадзырдта: «Ӕмбал Гӕбуйы фырт, ныхас кӕн, цы взагыл дын ӕнцондӕр, ууыл. Ратӕлмац дӕ кӕндзыстӕм. Бузныг, ӕз ме знӕгтимӕ дӕр никуы ныхас кодтон тӕлмацгӕнджыты ххуысӕй. Исдуг фӕхъус Тотырадз, стӕй та сдзырдта: «Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕхсидгӕ салам уын Ирыстоны зӕхкуыстгӕнджытӕй, сымахӕн, адӕмы хуыздӕртӕн!» Ноджы та тыхджын къухӕмдзӕгъд. Ӕргомӕй уын куы зӕгъон, уӕд мӕм суанг не фсин дӕр афтӕ зӕрдиагӕй никуы хъуыста, сымах мӕм куыд хъусут. Йӕ рихитӕ адаудта Тотырадз, бахудти, адӕм дӕр ныххудтысты. Мӕн фӕндыд Ирыстоны зӕхкусджыты хъуыдытӕ ӕмӕ сагъӕсты тыххӕй иукъорд ныхасы зӕгъын. Сослан ӕм хъуыста лӕмбынӕг ӕмӕ цыма йӕхӕдӕг ныхас кодта, уыйау тыхстис. Хъуыддӕгтӕ ныр нӕхицӕй аразгӕ сты, дзырдта Тотырадз. Колхоз ӕнӕсӕрдарӕй колхоз нӕу. Махмӕ сӕрдарӕй райкомы фыццаг секретарь ӕрбацыд. Зын ын уыди, ӕргом дзурын хъӕуы. Кӕддӕрты йӕхицӕн ӕмбал нӕ уыди, уый фӕстӕ адӕмӕй фӕиппӕрд, йӕ рӕдыд бамбӕрста, ам мӕн тыххӕй дзырдтой, ӕз та афтӕ зӕгъын. Ӕнӕуый ахӕм хор не рзайын кодтаиккам. Ӕнӕ сӕргълӕууӕгӕй мӕ хуртӕ кусӕн нӕй. Культ культ у, фӕлӕ сӕргълӕууӕг хъӕуы. Уӕ хорзӕхӕй, рӕстмӕ бамбарут, ӕдылы дзурӕгмӕ, дам, зондджын хъусӕг хъӕуы. Тотрадзы ныхӕстӕ уыдысты Тулдзбыны тыххӕй, фӕлӕ Сосланмӕ афтӕ касти, цыма уыдон ӕвдыстой ӕмбырды уӕвджытӕн се ппӕты сагъӕсты дӕр. Нӕ фӕндаг срасти, Ӕрмӕст зӕрдӕзӕгъгӕ нӕма стӕм, хор фаг нӕма исӕм, дзырдта Тотрадз. Уӕдӕ ӕхсыр ӕмӕ дзидза дӕр афтӕ. Ӕмӕ уый колхозонты аххос дӕр у, тынгдӕр та хицауады. Мӕнӕ суанг Мӕскуыйӕ райдай ӕмӕ колхозы разамонджытыл фӕу. Нӕ хицауадӕй иуӕй-иуты сӕйрагдӕр сагъӕс вӕййы Мӕскуымӕ афойнадыл рапорт арвитын. Фарон нӕм кӕмдӕрты нартхор цъӕхбынӕй ӕртонын кодтой. Мӕскуымӕ, дам, рапортӕн ӕрӕджы кӕнӕм. Уӕд цымӕ Мӕскуыйы рапорттӕ хъӕуы ӕви хор? Колхозоныл фаг нӕ сагъӕс кӕнӕм. Йӕ куыстӕн ын мызд, мызд, мӕ хуртӕ, нартхорӕй нӕ зӕгъӕм. Уый диссаджы хор у. Махмӕ йӕ хонгӕ дӕр нӕртон хор кӕнынц, ома уӕйгуыты хор. Буц даринаг у, чындздзон чызгау, рӕвдауын уарзы сывӕллонау. Хор дӕр у, фос дӕр у, ӕхсыр дӕр ӕмӕ дзидза дӕр, айк дӕр ӕмӕ карк дӕр. Сослан йӕ мидбылты худти ӕмӕ йӕ хъус дардта, залы бадджытӕ цы дзырдтой, уымӕ. Фӕйнӕрдыгӕй хъуыстис, диссаджы зӕронд лӕг у. Зӕронд у, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ ног сты. Тотрадз та иуахӕмы февнӕлдта, йемӕ кӕй ӕрбахаста, ахӕм тыхтонмӕ, арӕхстгай йӕ райхӕлдта ӕмӕ сдзырдта: Кӕд мӕ, мыййаг, исчи нӕ бамбӕрста, мӕнӕ адоны тыххӕй дзырдтон, ӕмӕ ӕлмӕрины дӕргъӕн дыууӕ фсиры йӕ фӕйнӕ къухы хӕрдмӕ систа. Фӕйнӕрдыгӕй хъуысти сызгъӕрин зӕронд лӕг, сызгъӕрин зӕронд лӕг, дипломат, дипломат! Адӕм та ӕрӕмдзӕгъд кодтой. Ӕмдзӕгъд кодта Тотрадз йӕхӕдӕг дӕр. Ацы хатты хуызӕнӕй никуы ӕрфӕндыд Бутианы фенын. Эх, тӕхуды, уый мӕм дуары хуынкъӕй уӕд та куы рбакӕсид, уӕд бамбарид, алы бон цӕуыл тох кӕнын, уый. Сослан Мӕскуыйӕ сӕхимӕ ӕрыздӕхти изӕрыгон. Сӕ кӕрты дуар уыдис гом ӕмӕ бадис кодта, йӕ мадӕй гомӕй никуы ныууадзы. Ахгӕдта йӕ ӕмӕ тыргътӕм схызти. Йӕ размӕ фесты сылгоймаджы къалостӕ рахӕныл дыууӕ пъалтойы. Иу дзы зонгӕ пъалто, уайтагъд банкъардта, йӕ зӕрдӕйы цӕф куыд фӕтагъддӕр ис, уый. Кӕд уый нӕу. Хӕстӕгдӕр ӕм бацыди, йӕ къухӕй йын йӕ фӕлмӕн ӕфцӕггот ӕрсӕрфта. Уый у, фӕлӕ цы хабар уа? Дуар куыддӕр байгом, афтӕ къуымрӕбын йӕ мады сынтӕджы раз бауыдта, чысыл раздӕр йӕ зӕрдӕ кӕй тыххӕй сгуыпп-гуыпп кодта, уый. Сынтӕджы хуыссыди йӕ зӕронд мад, ӕмӕ Сослан йӕ ком дӕр нӕма схӕлиу кодта, афтӕмӕй йӕ разы цы сылгоймаг бадти, уый цӕстӕнгасӕй бамбӕрста йӕ фырты фӕзынд ӕмӕ йӕ мидбынаты базмӕлыди. «Нана, цы кодтай?» бӕлццон ныккаст йӕ мады къӕсхуыртӕ цӕсгоммӕ. «Уазӕгӕн уӕлӕгас цуай загътаис», бауайдзӕф кодта мад. Зӕронд усы раз чи бадт, уыцы уазӕг уыди Зинӕ. Ӕмӕ йӕм Сослан йе ргом куы аздӕхта, йӕ къух ӕм куы бадаргъ кодта, уӕд ӕфсӕрмхуызӕй сыстади. Бахатыр кӕн, нанайыл фӕдӕн. Цы хур, цы къӕвда? Йӕ циндзинад ӕмбӕхсгӕйӕ дзырдта Сослан. Хицау хъуамӕ зона йӕ районы цаутӕ. Дӕсӕймаг бон дӕн ам. Хорз, хорз, цыма Зинӕйы хабӕрттӕн ӕппындӕр ницы зыдта, ахӕм хъӕлӕсыуагӕй загъта Сослан, ӕмӕ кӕм дӕ? Сыхӕгты чындз дӕр уым уыди. Къуымы скъаппы раз цыдӕртӕ архайдта ӕмӕ ныххудти, Сослан ӕм фездӕхти, хатыр мын, фӕскъуым бамбӕхстӕ. Уӕдмӕ мад йӕ мидбынаты рабадти ӕмӕ йӕ мӕллӕг хуыздзыд къухтӕй йӕ сӕрбӕттӕн адзӕбӕхтӕ кодта. Цы кӕны? Зинӕйы уырыссагау афарста Сослан. Бӕлвырд низ ӕм не взарын. Ӕвӕццӕгӕн, бафӕллад. Терапевтмӕ фӕдзурын хъуыди, мӕн дзӕгъӕл ӕрбахуыдтой. Сосланӕй цъусдуг ӕрбайрох ис, кӕм и, уый. Ӕрмӕстдӕр уыдта йӕ уарзон адӕймаджы, уый дыууӕ цӕсты, ӕрмӕстдӕр ӕм хъуысти уый фӕлмӕн рӕвдаугӕ хъӕлӕс. Лӕппу, сагъдӕй цы баззадтӕ, марадз уазӕджы иннӕ уат ма хонут. Дохтыр-иу уазӕг нӕ вӕййы, къӕмдзӕстыгхуызӕй дзуапп радта Зинӕ. Иунӕг кадджын Хуыцау дӕ рӕбинаг бакӕнӕд, хинымӕр скуывта мад, стӕй сдзырдта: Нӕ къӕсӕрӕй фыццаг хатт ӕрбахызтӕ, ныридӕгӕн дӕ хъӕубӕстӕ бузныг сты, марадз, марадз. Сослан ӕмӕ сыхаг чындз Зинӕимӕ бахызтысты чысылгомау хӕрзӕфснайд уатмӕ. Дыууӕ сынтӕджы дзы фӕрсӕй-фӕрстӕм, кӕсӕнджын шифанер, ног радиоприемник, чысылгомау фыссӕн стъол, къӕлӕтджын бандӕттӕ, иу къулы ӕмбӕрц чи ахсы чингуытӕ ахӕм скъапп. Сыхаг чындз фыццаг Сосланы хъусы цыдӕртӕ адзырдта, стӕй ӕз та уӕм зындзынӕн, зӕгъгӕ, сӕ цурӕй рацыди. Сослан Зинӕмӕ касти афтӕ, цыма йӕ фыны уыдта, чызг фӕкъӕсхуырдӕр и, ӕнахуырӕй тыхсы, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ йӕ цӕстытӕ, стыр ӕрвхуыз цӕстытӕ, абон та ноджы рӕсугъддӕр сты, ноджы сыгъдӕгдӕр, айдӕнау сӕ адӕймаг йӕхи уыны, нӕ сыл зыны нӕдӕр сагъӕсы, нӕдӕр фӕсмондзинады фӕд, ӕрмӕст кӕсынц гӕзӕмӕ хинхуызӕй, цыма зӕгъынмӕ хъавынц, ам мыл сӕмбӕлын ӕнхъӕл нӕ уыдтӕ. Лӕппуйы ӕдзынӕг кастӕй чызг фефсӕрмы ӕмӕ йӕ сӕр дӕлӕмӕ руагъта. Сослан сыстад, йӕ цурмӕ бацыд ӕмӕ йын йӕ дыууӕ русыл йе рмттӕ авӕрдта. Сбад, худинаг у, чызг йӕ бынатӕй фӕцӕйстади. Уыдон махӕй ӕнӕмбаргӕ дӕр не сты, ӕрдӕбон мын мӕ хъусы цы рбадзырдта, уый куы зонис. Мӕ мад, дам, йӕхи ӕфсоны рынчын скодта, дӕу цӕмӕй фена, уый тыххӕй. Сослан йӕ къухтӕ кӕрӕдзиуыл ӕрхоста ӕмӕ хъӕрӕй ныххудти. Чызджы фӕлурс уадултӕ асырх сты, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, йӕхиуыл фӕхӕцыди ӕмӕ хъуыддагхуызӕй сдзырдта: Дӕ хабӕрттӕ ма ракӕн, Мӕскуыйы дӕм ныхасы бар не рхауди, тӕхуды дӕуӕй куы фӕуыдаин, уӕд цы? Хицауады федтаин, ноджы ма сын загътаин, мӕ зӕрды цы ис, уыдон. Сослан та ныххудти. Тӕрсын дӕ райдыдтон, схъӕбӕр дӕ ӕнхъӕлдӕн. Ӕдас у, рӕстдзинад зӕгъынмӕ хъӕбатыр цӕмӕн хъӕуы, хахуыр ныхӕстӕ тӕппуд фӕкӕны, ӕмӕ сын уӕддӕр цы загътаис? Мӕнӕ сымах ӕгуыдзӕг кӕй стут, уый сӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зонынц. Нӕ иу ӕгуыдзӕгӕн фехъуыстаис, цы ми бакодтой, уый, сӕрыстырхуызӕй загъта Сослан, уыимӕ йӕ дзыхъхъынног костюмы тӕрттӕ фӕйнӕрдӕм акодта, цыма йӕ урс-урсид цыллӕ хӕдон ӕмӕ сызгъӕрин доны тылд булавкӕйӕ фидаргонд чи уыди, уыцы сау галстук равдисынмӕ хъавыди. Чызг ын уӕдӕй нырмӕ дӕр йӕхинымӕры цин кодта йӕ ног дарӕсыл, йӕ ныллӕг, фӕлӕ фидӕрттӕ арӕзт уӕнгтыл аив бадтысты. Тотырадзӕй зӕгъын, дзырдта райкомы секретарь, Ленины орден ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр цины хос у. Ног хъуыдытӕ, ног фӕндтӕ дӕр вагоны дзаг сластам. Цыма кусынӕй никуал бафсӕддзынӕн, афтӕ мӕм кӕсы, базыртӕ мыл базади, цӕргӕстимӕ атӕхин, Сослан йӕ бынатӕй фестади, йӕ цӕнгтӕ тилгӕйӕ йӕ уаты къуымты ӕрзылди, стӕй ӕваст фӕлӕууыди Зинӕйы фарсмӕ стъолы уӕлхъус ӕмӕ иуцасдӕр ныджджих и. Ӕрӕджиау та йӕ мидбылты бахудти. Уый дӕр хорз, ӕндӕр хатт дын сӕ фӕдзурдзынӕн, фӕлӕ ма уал мын дӕхи хабӕрттӕ ракӕн, нӕма мӕ уырны ам дӕ уый, ме мбӕлттӕ мӕ чындзау рарвыстой. Мӕ лӕвӕрттӕ чырыны дзаг баисты. Бӕргӕ ма куыдта мамӕ, мӕгуыр, фӕлӕ уымӕ дӕр нал байхъуыстон, цы сфӕнд кӕнон, уый хъуамӕ саразон. Науӕд цыма мӕ хабар дӕхӕдӕг нӕ зыдтай, нӕ министрадмӕ та цал хатты дзырдтай, мӕн ардӕм цӕмӕй рарвитой, уый тыххӕй. Уӕдӕ мӕ хуымгӕнд зӕххы бын ис. Сослан Зинӕйы фарсмӕ бандоныл йӕхи ӕруагъта ӕмӕ сусӕг хъӕлӕсӕй сдзырдта: Тӕргай нӕ ма фӕлидз, о рӕсугъд чызгай! Нӕ зонын, чызг хъуыддагхуызӕй йӕ уӕхсчытӕ базмӕлын кодта. Нырма уал ӕз дӕр пълантӕ аразын. Сӕ сӕйрагдӕр ног рынчындон зӕронд та арӕндонӕн. Уый бӕззы, адӕймагӕн йӕхи дӕр бахъӕуы. Зинӕ йӕ сӕр иуварс азылдта. Дӕ зӕрдӕ де муд нӕма ӕрцыди, уӕхимӕ цы зӕгъынц? Папӕ ӕмӕ мамӕ знон ам уыдысты. Мамӕ та йӕ цӕссыгтӕ фӕкалдта, рацу, дам, фӕстӕмӕ. Папӕ йӕ кой дӕр не суагъта. Уый мӕ дӕуӕй фарста, кӕм, дам, ис. Хъыг ын уыди, кӕй нӕ дӕ федта, уый. Ӕмӕ уӕдӕ кӕд зӕгъыс, ууыл у дӕ катай? Чызг бахудти. Афон нӕма у нӕ рӕсугъд фӕндтӕн, лӕппу зарӕгау йӕ ныхас даргъ ауагъта. Сӕрды, сусӕны мӕйы, афӕдзы ӕрдӕг. Нӕ куыст райдайӕм. Цӕй тыххӕй уӕм фӕдзырдтам, уый зонут. Сослан йӕ бынатӕй сыстади, даргъ стъолы раз Азӕмӕт ӕмӕ Барисы комкоммӕ бандон ӕрӕвӕрдта ӕмӕ ӕрбадти. Тулдзбыны райкомы секретарь Мӕскуыйӕ куы сыздӕхти, уӕдӕй нырмӕ зилы колхозтыл, тӕрхӕттӕ кӕны сӕ дарддӕры пълантыл, изӕрыгӕтты та йӕхимӕ фӕсиды сӕрдартӕм, партион организацийы секретартӕм. Иумӕ рбадынц мӕнӕ ацы даргъ, фӕныкхуыз сукнойӕ ӕмбӕрзт стъолы алыварс ӕмӕ ӕвзарын райдайынц, колхоз парти ног сидтӕн цы дзуапп бацӕттӕ кодта, уый. Айзӕр ныхас цӕудзӕни Сырх Кавказы ног пълантыл. Табуафси, хъуыддаг бӕлвырд чи фӕзоны, ахӕм адӕймагау дзуапп радта Азӕмӕт. Уӕдӕ схъӕр кӕнут, уӕ зӕрды цытӕ ис, уый. Бирӕ цыдӕртӕ, хӕстӕгдӕр азты сындӕггай нымайын райдыдта Азӕмӕт, сӕ размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрынц, уыдон. Сослан ӕм лӕмбынӕгӕй хъуыста, бамбарынмӕ хъавыди, ӕрмӕст цы ныхӕстӕ кодта, уыдон нӕ, фӕлӕ йӕм цы зӕрдӕйы ахаст уыди, уый дӕр. Аивӕй йӕ цӕст ӕрхаста сӕрдары ног костюмыл, бафиппайдта урс хӕдон, крахмалгонд ӕфцӕггот, тар морӕ галстук. Сосланы кабинеты бадти райӕххӕсткомы сӕрдар Алыбег дӕр. Стъолыл йӕ цӕнгтӕ барджынхуызӕй ӕрӕвӕргӕйӕ зынди афтӕ, цыма тынг бӕстонӕй хъусы сӕрдары ныхасмӕ, хъуыды та кодта ивгъуыд бонтыл, ӕмӕ йын зын уыди, кӕддӕрты Азӕмӕты дӕлбар кӕй уыди, йӕ алы ныхас дӕр йӕхицӕн ӕнӕмӕнг бакӕнинагыл кӕй нымадта, уыдӕттӕ мысын. Ӕмӕ Азӕмӕт куы сдзырдта, Хӕстӕгдӕр ӕртӕ алы гектарӕй дӕр хор ӕмӕ ӕхсыр цас райсынмӕ хъавынц, уый, уӕд афтӕ бакодта: «Ӕ-гъе!» Хъуыды дӕр ӕй ничи ркодта, Сослан цыдӕртӕ фыста, Азӕмӕт дарддӕр дзырдта: «Хор ӕмӕ фосы фарста сӕйрагдӕр у. Фӕлӕ нӕм клуб ӕмӕ абана дӕр нӕй, уыдон та фондзазоны дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг азы. Ацы зымӕг хъуамӕ рухс ӕрбауадзӕм. Уалдзӕгмӕ уӕддӕр. Уӕззау пълан уыдзӕни, ӕмбарӕм ӕй, фӕлӕ йӕ сӕххӕст кӕндзыстӕм, фидарӕй дзырдта Азӕмӕт. Алыбегӕн хъыг уыди, ӕрдӕбон йӕ ныхасмӕ кӕй ничи ницы сдзырдта, уый. Нӕ кӕсыс амӕ дӕр, хъуыды кодта Азӕмӕты тыххӕй. Гӕххӕттыл дыууӕ хъуыдыйады кӕрӕдзиуыл бабӕттын нӕ фӕразы, афтӕмӕй мын районы фыццаг бынат ахста, ныр дӕр ма йӕ сӕр хӕрдты хӕссы. Йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди, айфыццаг ын Хъӕлӕмырзӕ цы ныхӕстӕ ракодта, уыдон. Азӕмӕт, дам, афтӕ зӕгъы, Алыбеджы цӕргӕбонты ме ккой фӕхастон. Ӕз, дам, куы нӕ уыдаин, уӕд ӕм хъомгӕсы бынат дӕр не рхаудаид. Ӕмӕ йӕ ныр фӕндыд уыцы ныхӕсты тыххӕй йын истӕмӕй куы смаст кодтаид, уый. Ӕрмӕст Сосланӕй ӕдас нӕ уыди, ӕмӕ-иу ӕм бӕргӕ бакасти, фӕлӕ уымӕн та чи бамбардзӕни йӕ хъуыдытӕ? Авд гуыдыры вӕрдыл ис, йӕ фырхинӕй уӕлӕмӕ дӕр не сырӕзти. Цыдӕриддӕр уыди, уӕддӕр та иуахӕмы Алыбег барджын хъӕлӕсӕй загъта: «Хъуыды нӕ кодтат, хъыгаг у, хъыгаг, цӕй клуб сараздзыстут сымах, иннӕ ахӕм абана, уымӕй та цы кӕнут? Цӕхгӕртӕ йӕ куы фӕлыг кодтай, Барис баздӕхти Алыбеджырдӕм. Уат куыд уа, къӕхтӕ уымӕ гӕсгӕ ивазын хъӕуы. Змисыл мӕсгуытӕ амайут. Сослан йӕ цӕстытӕ ӕрцъынд кодта, цыма йын ирд хуры тынтӕй рыстысты, уыйау, ӕмӕ Алыбегмӕ фӕрсырдӕм баздӕхт. Райӕххӕсткомы сӕрдарӕй фембӕрста, йемӕ разы кӕй нӕу, уый, ӕмӕ дзурын нал сфӕрӕзта. Нӕ пълан сӕххӕстгӕнӕн кӕмӕн ис, ахӕм у. Адӕм ыл бирӕ фӕхъуыды кодтой. Барис йӕ бынатӕй фестади, даргъ санчъехтӕй рудзынджы цурмӕ бацыди ӕмӕ къулӕнцой балӕууыди. Цы у мах уавӕрты нартхорӕй ӕрмӕст дыууын центнеры райсын? Ницы. Сау мӕрзӕх, домбай техникӕ, хорз мыггӕгтӕ, Хус рӕстӕг куы ахӕсса, уӕд дон рауадз. Фарон Тотрадзы хуымтӕм сӕрдӕмбисы рауагътам. Банымай-ма, гектары ӕппынкъаддӕр хъуамӕ уа. 40 000 взары. Зӕнгыл иу ӕфсир ӕнӕмӕнг ӕрзайдзӕн, уый дын ӕппынкъаддӕр 100 граммы, гектарӕй 40 центнеры, уый хӕрзчысыл у. Ӕмӕ ма сӕм бафтау, ӕнцон у дзыхӕй, сӕ ныхмӕ та фӕци Алыбег. Пълантӕ хъуамӕ уой, ӕххӕстгӕнӕн кӕмӕн ис, ахӕмтӕ. Парти афтӕ амоны, кӕй нӕ уырны, уый Гӕбуты Тотрадзы бафӕрсӕд, схуыстӕй загъта Азӕмӕт. Хы-хы, схуыфыд Алыбег. Азӕмӕт бамбӕрста, уыцы схуыфтӕй Алыбег цы зӕгъынмӕ хъавыди, уый, ома Тотрадзӕй та кӕдӕй нырмӕ райдыдта ӕппӕлын. Пълан ӕнаипп у, Сослан сыстади, йӕ чысыл къухтӕ йӕ синтыл авӕрдта ӕмӕ кабинеты къуымты ӕрзылди. Мах сахуыр стӕм мамӕлайы къӕбӕрыл. Ныр рӕстӕг ӕндӕр у, адӕм базмӕлыдысты. Ноджыдӕр ма 26 хъуджы кӕм уыдзӕни, ахӕм фермӕ. 4 азы размӕ уыйбӕрц ӕгас районы дӕр нӕ уыдис. Уый ӕхсыры комбинат уыдзӕни. Нӕ, нӕ, Азӕмӕт ӕмӕ Барис раст сты, стӕй афон у. Кӕд партийы домӕнтыл дзурӕм, уӕд уый та афтӕ зӕгъы: рахизӕм продукци гектары сӕрыл нымайынмӕ. Алыбегмӕ гӕсгӕ 1953 азимӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты фылдӕр продукци куы исӕм, уӕд ӕгъгъӕд у. Зондджын хъуыды нӕу, цыппар-фондз хатты фылдӕр хъуамӕ дӕттӕм. Фантазия! бахъуыр-хъуыр кодта Алыбег. Фантазия, фантазия! афӕзмыдта йӕ Азӕмӕт ӕмӕ йӕ къухы цы гӕххӕттыты сыфтӕ уыдис, уыдон стъолмӕ баппӕрста. Дзуринаг ӕм бӕргӕ нӕ уыди, фӕлӕ цӕхгӕр уырдыджы цӕуӕгӕн ӕнӕазгъоргӕ йӕ бон куыннӕ вӕййы, афтӕ йӕхи нал баурӕдта, дӕ хорзӕхӕй ды та кӕм сдӕсны дӕ? Мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор кӕрӕдзийӕ куынӕ иртӕстай. Дӕуыл сахуыр дӕн. Уымӕй раст зӕгъыс. Магуса ахуыр уӕ скодтон, мӕ аууон уӕ сӕртӕ фембӕхстат. Мӕнӕ дӕу ме ккой хӕрӕджы хаст фӕкодтон. Ӕрыхъуыстон ма уый, Алыбеджы зӕрдыл та ӕрбалӕууыдысты Хъӕлӕмырзӕйы ныхӕстӕ. Дӕ бынат дӕ ферох ис, дӕхимӕ районы фыццаг лӕгыл нымайдзынӕ. Ды, ӕнхъӕлдӕн, сфыццаг дӕ, уӕддӕр ницӕуыл сахуыр дӕ. Азӕмӕты буар фырмӕстӕй барызти, уӕдӕ фыццагӕн дӕр нӕ бӕззыс ӕмӕ фӕстагӕн дӕр, лымӕнӕн дӕр ӕмӕ знагӕн дӕр. Ардӕм ма байхъус. Тулдзбыны зӕххытӕй нартхор исӕн ис ӕппынкъаддӕр ӕртӕ-цыппар хатты фылдӕр. Фарон ӕхсыр рдыгътам ӕрмӕстдӕр минтӕм ӕрдджытӕ, ацы аз хӕсисӕм дыгӕйттӕ ӕмӕ ӕрдджытӕ. Ды уый фантази хоныс? Уӕ гормон, кӕддӕр фосы дохтыры дӕсныйадыл куы ахуыр кодтай! Алыбегӕн фӕстаг ныхӕстӕ йӕ тъӕнгтӕ ацагътой, йӕ бандоны хъыс-хъыс ссыди. Уӕдӕ дзидза дӕр афтӕ. Дӕ хӕдзары искуы хуы ысхастай? Никуы. Уӕдӕ ӕз ысхастон. Абана ӕмӕ клуб дӕр сараздзыстӕм. Дӕу нӕ батыхсын кӕндзыстӕм Тулдзбыны райӕххӕстгомы сӕрдар. Дӕу ӕххуысмӕ куы рхауӕм, уӕд Базмӕлыди, базмӕлыди, бынтондӕр хъуыды кодта Сослан, сӕрдарӕй йӕ цӕст нал иста. Алыбеджы цӕсгом туджы зылди, мӕстӕймарӕн худт кодта, Азӕмӕтӕн та цыди йӕ дӕндӕгты къӕс-къӕс ӕмӕ дзырдта, куыд уыдтӕ, афтӕмӕй баззадтӕ. Куыд уыдтӕн? Хуымтӕм кӕуылты ацӕуын хъуыди, уый дӕр нӕ зыдтай, уый. Нал хъуыды кӕныс, иухатт дӕ обкомы секретарь быдыры куы ныууагъта, уый? Алыбег Сосланырдӕм фездӕхти. Дӕ хорзӕхӕй мӕныл аргъауынмӕ ӕрбахуыдтай Тутыры фырты, йӕ сӕт мыл цы калы? Хӕйрӕг уӕ базонӕд, дзырдта йӕхинымӕры Сослан. Иу рӕстӕджы кӕрӕдзийы роны куы алӕсат, уымӕй дӕр уын тарстӕн. Метафизиктӕ ӕмӕ идеалисттӕ хыл куы фӕкӕнынц, уӕд уый ӕцӕг материалистты пайдайӕн вӕййы, ӕрӕмысыди кӕйдӕр ныхас. Мӕнмӕ гӕсгӕ Азӕмӕт нӕ рӕдийы. Сослан бамбӕрста колхозы сӕрдар ӕмӕ парторджы уынаффӕтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уырныдта йӕ, сӕ сӕххӕст кӕныныл дӕр ахъаззагӕй кӕй тох кӕндзысты, уый. Азӕмӕт ӕмӕ Алыбеджы хсӕн цы быцӕу ныхас рауади, уый та нымадта уыдонӕн сӕ дыууӕйы хъуыддагыл. Ӕхсызгон ын уыди, Азӕмӕт чысылгай-чысылгай йӕхи ӕмӕ йӕ алфамблай чи уыди, уыдон ӕмбарын кӕй райдыдта, уый. Цыбырдзырдӕй Сосланӕн хъыг нӕ уыди, Азӕмӕт ӕмӕ Барис райӕххӕсткомы сӕрдары кӕй бафхӕрдтой, уый. Чи зоны, ӕмбӕлди райӕххӕсткомы сӕрдары фарс сдзурын, фӕлӕ йе взаг нӕ тасыди, ӕмӕ йӕхи ӕвдыста афтӕ, цыма хъусгӕ дӕр ницы фӕкодта. Уӕ пълантӕм уал иумӕйаг ӕмбырды ӕркӕсут. Уырны мӕ, ӕппӕт къалхозонтӕ дӕр уӕ разыйӕ баззайдзысты. Уый фӕстӕ та сӕ бюройы сфидар кӕндзыстӕм. Ды дӕр сӕ растыл нымайыс? Алыбег уайдзӕфгӕнӕгау ныккасти Сосланмӕ. Уӕдӕ ӕз раджы дӕр ницы зыдтон Тутыры фырт. Дзырдтӕ хӕссын. Ӕз дӕхицӕй мӕ цал хатты раздӕхтай, йӕ куыстӕй нӕ кӕй фӕсырдтой, мӕн ӕви дӕу? Азӕмӕт цӕмӕндӕр хъӕрӕй ныххудти, цыма йе ппӕт мӕстытӕ дӕр ӕрбайсӕфтысты, уыйау, стӕй ӕваст йӕ мидбынаты стъӕлфӕгау фӕкодта ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы сӕрмӕ йӕ къух йӕ риуыл авӕрдта. Темырболат йӕ фыртимӕ куы фӕхыл, уӕд Хъӕлӕмырзӕйы хӕдзарыл йӕ къух ауыгъта. Иу изӕрыгон Тотрадзмӕ фӕцыди ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Зӕрондӕй та дӕумӕ рхаудтӕн, арӕзт фӕдӕн, ныр та де звеномӕ цӕуын. Тотрадз уӕд дзӕбӕх нӕ бамбӕрста, йӕ хӕлары афтӕ цӕмӕн ӕрфӕндыди, уый. Ӕрмӕст банкъардта, Хъӕлӕмырзӕимӕ сӕ мады къӕм кӕй ныххауди, уый. Уӕдӕй фӕстӕмӕ та Темырболат куыста Тотрадзимӕ, иумӕ базылдысты хуымтӕм, бафснайдтой сӕ ӕмӕ сӕ фӕллойӕн райстой дзӕбӕх мызд. Тотрадзы фӕхуыдтой Мӕскуымӕ. Уырдыгӕй куы сыздӕхти, уӕдмӕ уазӕлттӕ фӕсастысты, хъызт зымӕгмӕ уалдзӕджы хъармӕй ӕрбахӕццӕ галы комы тӕфы бӕрц. Уынгты мит атади, ранӕй-рӕтты фӕхус и зӕхх дӕр. Темырболат иу-дыууӕ боны кӕмдӕр балцы уыд, уымӕ гӕсгӕ Тотрадзы бацин кӕнынмӕ чи цыди, уыдонӕн сӕ фыццӕгтӕй нӕ фӕци. Уыйхыгъд куы фембӕлдысты, уӕд ма сӕ цинӕн кӕрон кӕм уыдис. Темырболат иудзӕвгар фӕкасти Тотрадзы тарбын цъӕх тӕбын хӕдоны риуӕй цы зынаргъ хӕрзиуӕг ӕрттывта, уымӕ, стӕй йе рдхорды ронбастыл фӕхӕцыд, хӕрдмӕ йӕ систа, афтӕмӕй хӕдзары астӕу ӕрзылди. Тотрадзӕн йӕ зӕрдӕ суынгӕг и, Темырболатыл ӕрӕджыты афтӕ никуал бацин кодта, ӕмӕ уӕвгӕ уымӕн ӕфсойнаг дӕр нӕ уыди, ныр та Фӕлӕ фыццаг цинты фӕстӕ дыууӕ лӕджы куы рбадтысты ӕмӕ Тотрадз йӕ хабӕрттӕ кӕнын куы райдыдта, уӕд цас фылдӕр дзырдта, уыйбӕрц йе рдхордтӕ кодта ӕнкъарддӕр. Ӕмӕ Тотрадз йӕ ныхӕсты уацары куы нӕ уыдаид, Мӕскуыйы цы бирӕ диссӕгтӕ федта ӕмӕ фехъуыста, уыдоны тыххӕй куы нӕ дзырдтаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уайтагъд бафиппайдтаид, йе рдхорд ӕм зӕрдиагӕй кӕй нӕ хъусы, цыдӕр хъыгдарӕгӕй кӕй ис, уый. Ӕмӕ ӕппынӕрӕджиау Тотрадз Темырболаты цӕстытӕм куы фӕкомкоммӕ ис, уӕд ӕм афтӕ фӕкасти, цыма йӕ хабӕрттӕ Темырболатӕн ӕхсызгон нӕ уыдысты. Йӕ цӕсгом уыди тархуыз, йӕ бӕзджын, чысыл бургомау чи дардта, уыцы ӕрфгуытӕ зындысты кӕрӕдзиуыл ныхӕсты хуызӕнӕй. Цӕмӕй зыдта Мӕскуыйӕ ссӕуӕг зӕрдӕрухс бӕлццон, йе рдхордмӕ цы сагъӕстӕ уыди, уыдон. Цӕмӕй ӕмбӕрста Тотрадз, уый йӕ хабӕрттӕ цас биноныгдӕр дзырдта, уыйбӕрц йе рдхорды зӕрдӕ ӕрхуымдӕр кӕй кодта, уый. Аксама ногӕй лӕппу куыд фестади, науӕд йӕ дарӕс та, ӕмӕ йӕ цӕст ӕрхаста ӕгънӕгджын сгӕллад хӕдоныл, ног галифейыл сау-сауид рог цырыхъхъытыл. Мӕнӕн ӕрыгонӕй дӕр никуы уыди ахӕмтӕ. Йӕ зӕрдӕйы кӕмдӕр арф ран цырен суагъта хӕлӕгдзинады арт. Цӕуыннӕ уа арӕзт ахӕм кад ын скодтой. Куы ссыди, уӕдӕй нырмӕ йыл хъӕуӕй горӕтӕй ӕмбырдтӕ кӕнынц, цыма сгуыхт инӕлар уыйау. Ӕмӕ уӕд кӕм фесгуыхти мӕнӕй уӕлдай, нӕ фыдӕлты нартхорӕй? Темырболат йӕ сагъӕстӕ нал аскъуыдта, йӕ зӕрдӕ йӕхиуыл ӕрхудти, стӕй та хирастгӕнӕгау хъуыдытыл фӕци. Ӕхсӕмӕ цахӕм лӕгтимӕ стох кодта, йӕ ныхмӕ цытӕ сыстади. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъы, бонтӕ ивынц, цард цӕуы. Ивынц, ивынц, цӕуынц бонтӕ ӕмӕ фарн хӕссынц. Лӕг хъуамӕ ахӕм уа, йӕ кад ӕмӕ йӕ сӕр хъахъхъӕна. Цу, дӕ фӕндагыл кус, фыдӕбон кӕн ӕмӕ дӕ фыдӕбӕттӕ нӕ фесӕфдзысты. Уӕдӕ, фӕлӕ кӕм и, кӕм, бӕргӕ иууылдӕр Тотрадзы хуызӕттӕ куы уаиккой, ӕмӕ кӕй бон у, Нӕ йӕм хъусыс, куыд зӕгъы, раджы уа, ӕрӕджы уа, уӕддӕр, дам, рӕстдзинад фӕуӕлахиз вӕййы, раст ӕмӕ зылын сбӕрӕг вӕййынц, фыдгӕнӕг ӕмӕ. Хӕрзгӕнӕджы адӕм базонынц, алы лӕгӕй дӕр, дам, уый хъуамӕ рох ма кӕна. Ничи йӕм хъусы, ӕз та цӕуыл хъуыды кодтон? Ӕрмӕст мӕхи гуыбыныл, мӕхи рагъыл ӕмӕ дзы цы рамбылдтон? Мӕгуыр цардӕй, ӕбӕркад куыстӕй Хъӕлӕмырзӕйӕ фӕлыгъдтӕн хохмӕ, ӕрцыдтӕн та фӕстӕмӕ, мӕ цӕстысындз чи уыди, чи мӕ фӕхынджылӕг кодта, хохмӕ кӕй тыххӕй фӕлыгъдтӕн, уый мӕ ӕмдзӕхдон сдӕн. Цӕмӕн? Цӕй тыххӕй? Дуры сӕстытӕ ӕмӕ фӕйнӕджы лыггӕгты тыххӕй? Ӕмӕ сӕ цы сарӕзтон? Брутӕ ӕмӕ кӕй хъӕуынц? Кӕд исчи афтӕ хъуыды кӕны, уыцы брутӕ аууон ӕз чъизи митӕ кӕнын, зӕгъгӕ, уӕд? Фӕлтау мын уыцы дуртӕй ингӕн куы самадтаиккой, уыцы фӕйнӕджытӕй чырын куы сарӕзтаиккой. Науӕд уыцы ӕнӕчетары хӕдзарыл кӕй бафыдӕбон кодтон, уый та лӕвар ын хӕрӕджы хафт фӕкодтон. Йӕхӕдӕг мын куыд зӕгъы, хӕдзар хӕлдтам мӕ бакодтай, ӕрдӕгарӕзтыл дам ӕй ныууагътай, горӕтӕй мӕ хонын бахъуыди кусӕг. Ӕмӕ Гандзайӕ дӕр ӕрбахон, мӕн демӕ цы хъуыддаг и? Мыййаг дзы мӕ сывӕллӕттӕ куы нӕ цӕрдзысты. Цӕйы дыл разындтӕн сӕ, искуыдӕр ма фыс йӕхицӕн бирӕгъӕй цӕдисӕмбал кӕны? Акӕс-ма, ӕнцад дӕм бад, науӕд дӕм дӕ хъуыддаг хорз нӕу. Адӕмы хардзӕй уӕладзгуытӕ аскъӕрдта, хъӕдӕрмӕг зӕгъай, цемент зӕгъай, зӕгӕлтӕ зӕгъай, иууылдӕр къалхозӕй. Ныр ӕм ничи хъусы, уыдон дӕм ӕз дӕумӕ радтон, ды сыл дӕ къух бавӕрдтай, мӕ ныхас куы рауайа, уӕддӕр сӕ дӕуӕй агурдзысты. Мӕныл фыст дам дзы иу зӕгӕлы саст дӕр нӕй, ды дам дӕхӕдӕг ахӕстоны сбаддзынӕ. Эх, хӕрӕг ӕмӕ хӕргӕфсӕ чи райгуырди, уыцы куыдзы хъыбыл, гъе! Ӕмӕ цы нӕ сараздзӕни уыцы мӕнгард, иумӕ дыууӕйы байсӕфта, йӕ зонгӕтӕ, йе рдхӕрдтӕ бирӕ. Халон халоны цӕст нӕ къахы, ныхасмӕ куы рцӕуа хъуыддаг, уӕд Цӕй дыл разындтӕн, цӕ? Бӕгуы ахуыргонд лӕгау-иу мӕ къух ма бахахх кӕнон хъӕдӕрмӕгыл, дурыл, цементыл. Мӕнӕй лӕг дӕр ма кӕм уыди? Хъӕлӕмӕ йӕхицӕн ӕууӕнкджын адӕймаг сарӕзта. Фӕлӕ уӕддӕр бахатыр кӕн, уымӕй дын нӕ рауайдзӕни, ӕз дын мӕнӕ ацы дыууӕ къухӕй де ставд къубал адзӕнгӕл ласдзынӕн, дӕ дынджыр уӕцъӕф дын дӕргъмӕ цӕхгӕрмӕ айгӕрддзынӕн. Темырболат йӕ къухтӕ хӕрдмӕ систа ӕмӕ сӕ тилӕгау бакодта. Ӕрмӕстдӕр нырма ныр бамбӕрста Тотрадз Темырболаты хъуырдухӕн ӕмӕ йӕм дисгӕнӕгау ныккасти. Кӕд ыл исты рцыди, зӕгъгӕ дӕр ма ахъуыды кодта йӕхинымӕры, фӕлӕ уӕдмӕ уазӕг йӕ бынатӕй фестади ӕмӕ сдзырдта: Цы мӕм ныккастӕ? Ӕдылы никуы федтай, уӕд мӕм кӕс! Ӕдылы, хӕрз ӕдылы! Цыма искӕдӕм хъӕр кодта, уыйау сдзырдта Темырболат. Цы кӕныс дӕ хорзӕхӕй? Мӕ ныхӕстӕ дын, мыййаг, хъыг уыдысты? Цӕмӕн уый зӕгъыс? сабырдӕрӕй сдзырдта Темырболат. Дӕ ныхӕстӕ лӕджы ныхӕстӕ уыдысты лӕджы миты тыххӕй. Нӕ, бахатыр кӕн, афтӕ иучысыл мӕхи фӕдыл. Ӕз дӕр лӕджы ном бӕргӕ хӕссын. Цӕй, хӕрзбон уал у, нӕ мӕ вдӕлы. Ӕмӕ йӕ цыбыр уӕнгтӕй уӕгъдызмӕлд кӕнгӕйӕ араст и. Тотрадз ма йӕ фӕстӕ касти ӕмӕ хъуыдытӕ кодта, цы хабар у, Хуыцау зоны. Цыдӕр кодта, фӕлӕ цы уа? Рацыд ма дзӕвгар рӕстӕг, уӕдмӕ стыр доны был къудагӕды бӕласы бын цы ногарӕзт хӕдзар фӕзынди, уымӕй фӕфидыдта Тулдзбыны кӕройнаг уынг. Сырх-сырхид агуыридурӕй амад бӕстыхай фӕтӕн рудзгуытӕ ӕмӕ уӕрӕх дуӕрттимӕ. Уыди дзы уазджыты уат, хуыссӕн уат, кусӕн уат, хӕринаггӕнӕн, хинайӕн. Агъуысты царӕн йӕ иу ӕмбисы дыууӕ чысылгомау уаты рудзынджырдӕм балкъонимӕ. Царӕн йе ннӕ ӕмбис цементӕй астӕрд, йӕ астӕу стъол ӕмӕ къӕлӕтджын бандӕттӕ. Изӕрыгон хур хӕхты фӕстӕ куы рӕмбӕхсы, Йӕ фӕстаг тынтӕй ма ӕрвгӕрӕттӕ сырх-сырхид куы сахоры, рог дымгӕ йӕ тинтычъи уырзтӕй сгарын куы райдайы, уӕд ма уыцы ран абадынӕй хуыздӕр цы вӕййы. Ӕниу дзы ӕхсӕв адӕймаг куыд адджынӕй фӕфынӕй кӕны, сӕумӕрайсом куы райхъал уай, уӕд де уӕнгтӕ маргъы базыртӕй рогдӕр уыдзысты. Фӕлӕ дзы ацы хсӕв Хъӕлӕмырзӕ йӕ зӕрдӕйы фӕндиаг нӕ баулӕфыди, цыдӕр тыхст фынтӕ уыдта, мӕнӕ лӕууы, кӕддӕр фыны машинкӕйы йӕхи найгӕ кӕм федта, уыцы цады был. Йӕ къӕхты бын змис лӕбыры ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕ дӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ ныгъуылы. Мӕхи фервӕзын кӕнон, зӕгъгӕ, йӕ домбай къабӕзтӕ базмӕлын кодта, йӕ хуыссӕны сыздыхстис ӕмӕ фехъал. Фӕгӕпп ласта, уат астӕу йӕ цӕнгтӕ иу-дыууӕ хатты аивӕзта, хъӕрӕй ныззӕмбыдта, стӕй къулыл цы стыр кӕсӕн ауыгъд уыди, уымӕ фӕкомкоммӕ. Йӕ дымст цӕсгомыл ӕрбадти ӕнкъарддзинады фӕд, йӕ цӕсты бынтӕ дардтой цъӕх-цъӕхид. Ӕмӕ куыннӕ уыдаид ӕнкъард, хӕрзӕрӕджы та йе рдхорд Алыбегимӕ машинкӕмӕ сӕмбӕлдысты, цыдӕр хабӕрттӕ йын фӕкодта ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ йӕ быны дон бацыди. Уый фӕстӕ та сӕм партион ӕмбырд уыди. Уым дӕр ӕм фӕкастысты. Дзурӕнт, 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 ныфсытӕ вӕрдта йӕхицӕн Хъӕлӕмырзӕ. Мӕ фӕдтӕ агурынмӕ сӕ дӕлдзӕхмӕ хизын бахъӕудзӕн. Дзенагойы фыды хабарӕн дӕр ницы зонын, мӕ къухӕвӕрд мын никуы ссардзысты, уымӕн йӕ хъуыддӕгтимӕ цы гӕххӕттытӕ уыди, уым ис хъӕусоветы уӕды секретары къухӕвӕрд. Цӕуӕнтӕ ме ссарӕнт, хӕсты фӕмард. Гӕххӕтты йын къух тыххӕй кӕй бавӕрын кодтам, уый та райххӕстгомы уӕды сӕрдар Азӕмӕтӕй дарддӕр ничи зоны. Афтӕ, гъе, Гӕбуйы фырт ӕмӕ саухъус Барис, мӕнӕй уый зоны йӕ фӕдтӕ ӕмбӕхсын. Гӕбуйы фырт мын раныхӕстӕ кодта ӕмбырды. Дудийы фыртӕн, дам, ма 30 ӕвдӕм азӕй нырмӕ йӕ митӕм ӕркӕсӕм. Мӕ хӕдзаримӕ дӕр никӕй ницы хъуыддаг ис. Бирӕтӕ аразынц, ӕз дӕр банкӕй ӕхца райстон ӕмӕ сарӕзтон. Ацӕуӕнт, багӕдымӕ кӕнӕнт. Ныууӕй кӕндзынӕн мӕ хӕдзар. Уӕдӕ ма мӕм Хуыцауӕй бузныг ӕхца дӕр разындзӕн ӕмӕ горӕтмӕ афардӕг уыдзынӕн. Азӕмӕты хуызӕн хӕлиудзыхтӕ куы нӕ сӕфынц, уӕд мӕнӕн цы уыдзӕни? Иу дӕр уӕ нал баззад ӕви цы фестут? Лӕппу, цы фӕдӕ ды та? Ахъӕр кодта кӕртырдӕм. Фаризӕт куыстӕввонг арӕзтӕй дуары йӕ сӕр ӕрбадардта ӕмӕ йӕм хъӕлӕмырзӕ джихӕй баззади. Ныхыл дӕлиау конд рӕсугъд сӕрбӕттӕны бынӕй йӕм худӕндзаст ӕмӕ ӕнӕмӕтхуызӕй кастысты дыууӕ сау-сауид ӕрыгон цӕсты. Хурсыгъдӕй сырхбын чи дардта, уыцы рустӕ зындысты цардхуыз, цыма сыл бирӕ бонты ӕмӕ ӕхсӕвты цы цӕссыджы ӕртӕхтӕ фезгъордтой, уыдон сын се нцъылдтӕ, сӕ низтӕ семӕ фӕластой, уыйау. Мӕлӕты сӕрӕн каст кӕныс, дӕ зӕрды ма цы рыфтӕд? Хъазӕгау сдзырдта Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ исдуг йӕ цӕстытыл ауадысты Фаризӕты чызджы бонтӕ. Сӕ хъӕуы уымӕй рӕсугъддӕр нӕ уыди аив гуырыконд, ӕлвӕст астӕу, йӕ сау-сауид дзыккутӕ дыууӕ быдӕй йӕ фадхъултӕм хӕццӕ кодтой. Ӕрбаймысыд йе мкусджытӕй иуы, уый зӕрдӕмӕ дӕр цыди, Хъӕлӕмырзӕ та йын минӕвар уыди. Кӕмӕдӕрты кӕсгӕйӕ мӕ зӕрды дӕр иу хатт исты куы рывта, уӕд цы диссаг у. Хорз, хорз ма та райдай, дӕ дзыхы гӕр суагътай. Мӕнӕ ма кӕс, Хъӕлӕмырзӕ батылдта йӕ къухы цы хӕдон уыди, уый, стӕй йӕ бандонмӕ баппӕрста, адон чи хъуамӕ барӕвдз кӕна? Фӕстаг кӕркуасӕнты кӕй къӕсӕрӕй рахизыс, уый. Дзӕгъӕлдзӕнгӕда ма кӕннӕ уӕд дын ӕндӕр хатт ын йӕ дӕндӕгтӕм бӕргӕ базылдаид ахӕм ныхӕсты тыххӕй, фӕлӕ ацы тыхст рӕстӕг марадз, цырд, акой мӕ кӕн. Уӕртӕ дын хӕдзары иту, пецы зынгтӕ, хӕринаг уӕларт, мӕн не вдӕлы, хуымтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ цӕуын. Ӕндӕр ницуал сдзырдта сылгоймаг, афтӕмӕй дуар ӕдде фӕци. Дӕ хӕйрӕджытӕ дӕ сардыдтой! Йӕ фӕдыл ма ахъӕр кодта лӕг. Адӕмӕй худинаг у! Ӕви фсарм дӕр нал ӕмбарыс? Ног хӕдзар цардысты ӕмӕ дзы сӕныччы хъус дӕр нӕма алыг кодтам. Искӕмӕты фӕдзурӕм фосы мыггаг. Дӕ рӕсугъд чындз та дӕм йӕ цӕст фӕдардзӕн, кӕртӕй ма ӕрбахъӕр кодта Фаризӕт ӕмӕ цырд къахдзӕфтӕй кулдуарӕй ахызти. Лӕг иудзӕвгар лӕугӕйӕ баззади, стӕй пъолмӕ ату кодта ӕмӕ сдзырдта ӕнӕуаг ныхӕстӕ. Хъӕлӕмырзӕ машинкӕйы куы бавзӕрста, уӕдӕй фӕстӕмӕ йын Фаризӕт уӕнгӕл фестади. Йӕ цӕуын сӕпп-сӕпп, йӕ хӕрын цъӕм-цъӕм. Фӕлӕ дзы куыд фервӕза, уымӕн дӕр ницы мбары. Машинкӕйы ма ардыгӕй фӕлидзиккой, фӕлӕ кӕдӕм? Горӕтмӕ? Хм, зӕгъгӕ, уынӕргъау бакодта. Йе рвады усимӕ ӕргомӕй куы бацӕра, уӕд бынтондӕр аллайаг фӕуыдзӕни. Йе знӕгты ӕнӕуи дӕр чысыл ӕфсон хъӕуы, партийӕ дӕр ма йӕ асхоиккой. Фӕлӕ Фаризӕт йӕхицӕн кӕд цыфӕнды уӕнгӕл уыди, уӕддӕр не мбӕрста, уый та йӕм йӕхӕдӕг ахӕм цӕстӕй цӕмӕн кӕсы, цӕмӕн сӕгоммӕгӕс и, уый. Цыдӕр у, уӕддӕр ӕм уыцы дзыгъуыр тауырзӕты взаг фӕхӕццӕ амӕ дӕр, ӕмӕ сӕ йӕ гацца чызгимӕ мӕнӕй цы хъӕуы, уый мын афойнадыл куы бакой кӕниккой. Ноджыдӕр ма цыдӕртӕ ахъуыды кодта Тауырзӕт ӕмӕ Тамарӕйы тыххӕй, стӕй йӕхинымӕры цӕджджын худт бакодта. Ӕндӕр амал ын нал уыди мӕ ӕнӕитувӕрдӕй скодта йӕ дзаумӕттӕ, афтӕмӕй раивгъуыдта Микъатырдӕм. Абонмӕ та сӕ пятеркӕйӕн абадт нысангонд уыди. Иннӕ хӕттытӕй хъауджыдӕр йӕ зӕрдӕ нӕ барухс и куыройгӕсы цӕстӕнгасӕй дӕр. Цыдӕртӕ мӕ хъустыл ӕрцыди, уаты сӕ дыууӕ хицӕнӕй куы рбадтысты, уӕд райдыдта Микъа. Цӕуыл ахицӕн и? Ды цы нӕ базоныс, ахӕмтӕ кӕд цы уыди? Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ дӕ уыцы лӕппуты уӕлдай байсӕфта, Тауырзӕты чызгӕй зӕгъын, Дӕ хӕдзар аразӕг дӕр дын мӕм иу бон ма рбамидӕг уа. Арӕггаг бӕхы куыст, дам, мыл куы фӕкодта, уӕд мын мӕ мызд цӕуылнӕ фиды? Зӕгъын, ӕз та цы зонын, уе хсӕн цытӕ рцыди, уымӕн. Цӕвиттон ын бамбарын кодтон, ды йӕм колхозы хардзӕй кӕй фӕкастӕ, уый. Ныссырх и, афтӕмӕй йӕ синтӕ ныхгӕ афардӕг и. Ууыл мард ӕрцӕуӕд, уымӕн мӕхӕдӕг дӕр йӕ хъусы бацагътон, зӕгъын, дзӕгъӕлы куы дзурай, уӕд фӕдӕле уыдзынӕ. Уый мӕ хорз стъӕлфы, фӕлӕ мын ацы хӕлиудзых Алыбег афтӕ прокурормӕ, дам, ныффыстӕуыди. Уыцы хӕлд чызг, дам, цыдӕртӕ фӕрӕйдта нӕ фосы ӕлхӕды тыххӕй, ӕмӕ дзы мӕнмӕ та цы хауы? Ӕлхӕнгӕ ды кодтай, фӕлӕ йын ӕз уӕддӕр лӕг циу, уый фенын кӕндзынӕн. Ӕз Дзенаго нӕ дӕн, ӕгӕр фидар ӕнгуз дӕн, йӕ фӕстаг ныхӕстӕ хъӕбӕрӕй загъта Хъӕлӕмырзӕ. Уӕдӕ Дзенагойы фыды хабар дӕр ды дӕр мын уӕд сактивон дӕ знаг дам у, знаг дам у. Микъайы цӕстыты гагуытӕ рацӕйбырыдысты, йӕ мидбынаты базмӕлыд. Науӕд мӕнг зӕгъӕгӕн ды мӕ быны бабырыдтӕ, сомы кӕнын ард хӕрын, Хуыцауыстӕн, знӕгты дам ӕри. Ӕз цы мбӕрстон, знаг чи у мӕ хӕлар чи у, уымӕн, фыдӕх мӕм чи уыди, ӕз дӕр сӕм тынг дӕсны нӕ уыдтӕн, ӕхсут загътой ӕмӕ ӕхстон. Чи у, чи у, мары хабар чи схаста, уый йӕ хӕдзары сӕфт райхъуыса, цавӕрдӕр горӕтаг ӕмӕ цы зоны? Иумӕ уыдысты хаст, йӕ хабӕрттӕ йын куыннӕ ракодтаид, иудзырдӕй ныхӕстӕ, хъуыды дӕр сӕ ма кӕ. Ныххатыр кӕн чиныгкӕсӕг, нӕдӕр Микъа, нӕдӕр Хъӕлӕмырзӕ нӕ радзурдзӕни махӕн Дзенагойы фыд Умары хъысмӕты тыххӕй. Зонгӕ ай-гьай кӕнынц алцыдӕр, фӕлтау уал цалынмӕ уыдон сӕ сусӕг ныхӕстӕ кӕной, уӕдмӕ байхъус мӕнмӕ. Цӕвиттон, Умар Тулдзбыны нымад лӕг уыди. Йӕ ис йӕ бонӕй нӕ, йӕ лӕгдзинадӕй, йе нӕхин фӕллойӕ. Мӕгуыр хӕдзары схъомыл и, бавзӕрста ӕххуырсты цард дӕр. Фӕлӕ йын иухатт йӕ хицауы фырт куы бафидис кодта, ӕххуырст сӕм пӕрчъи, зӕгъгӕ, уӕд ӕй йӕ быны ӕрнорста, йӕ фындз ын къориау тымбылӕй ныууагъта, йӕ мыст дӕр нал райста, афтӕмӕй Садоны балӕууыд. Уым фӕкуыста къорд азы. Уӕдмӕ ӕрбайхъуысти, паддзахы, дам, раппӕрстой, артау сыгъди Умар, цъил фестади, фыдӕбонӕй йӕ хай райста. Ӕртӕ азы ӕд гӕрзтӕ фӕхӕцыди, дыууӕ нӕмыгдзӕфы баззади йӕ зӕнджы фӕлмӕнты, афтӕмӕй рыздӕхти. Тулдзбыны партион къорды фыццаг секретарь уый уыди, сӕ колхозӕн дӕр фыццаг сӕрдарӕй адӕм уый сӕвзӕрстой. Слонаты Микъаимӕ ӕмгӕрттӕ уыдысты. Иу хъӕуы мидӕг схъомыл сты, фӕлӕ кӕрӕдзийы нӕ бауарзтой. Умар Микъайы хӕдзармӕ хуынды номыл никуы бацыди. Микъайӕн йӕхимӕ та хонӕг ӕрвитын никуы бахъуыди, кӕмфӕнды дӕр-иу балӕууыди. Сӕ хыл дӕр уымӕй райдыдта. Иухатт та Микъайы хӕдзар абадт уыди. Нырвыста Умармӕ дӕр. Цӕмӕндӕр ӕй тынг хъуыди, уый не ссыди. Ныццыди йӕм йӕхӕдӕг. Уӕддӕр ком нӕ радта. Уыйадыл фӕбыцӕу сты, кӕрӕдзийӕн дӕрзӕг ныхӕстӕ загътой. Умаримӕ не сфидыдта Хъӕлӕмырзӕ дӕр. Уый ӕрыгонӕй бацыди фӕскомцӕдисы рӕнхъытӕм, акуыста колхозы бӕхтыл. Иуахӕм Умарӕн бакой кодта, ома, дам мӕ исты бӕрнон бынат куы уаид, зӕгъгӕ. Уый йын афтӕ: Ахӕм куыст кургӕйӕ нӕу. Кӕд искуы ӕнӕ дӕу нал цӕуой хъуыддӕгтӕ, уӕд дӕ бацагурдзыстӕм. Хъӕлӕмырзӕ сдзурын ницуал бафӕрӕзта, фӕлӕ йӕхинымӕры загъта: Ай бодзӕн кӕрц нӕу. Дыккаг бон районы балӕууыд, милицӕмӕ бацыди. Хорз ӕм касти уыцы куыст, бӕрӕг дарыс, дӕ фарсыл дамбаца, фылдӕр хатт бӕхӕй дӕлӕмӕ ма рхиз. Чи мӕ тӕрсгӕ кӕндзӕни, чи мын лӕгъстӕйаг уыдзӕни, Афтӕ хъуыды кодта хинымӕры. Микъа ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕ уӕд бахӕлар сты. Микъа цуанон уыди. Куы-иу ӕй хӕцӕнгарз бахъуыди, куы топпыхос. Ӕмӕ-иу ахӕм рӕстӕджы милицӕйы кусӕджы роны абырыд. Йӕ ног ӕрдхорды руаджы Микъа фӕлымӕн милицӕйы хицауадимӕ. Хъӕлӕмырзӕйӕн йӕ хъуыддӕгтӕ сойыл бырӕгау ацыдысты, уайтагъд ӕй баивтой бӕрнондӕр бынатмӕ. Иу изӕрыгон та Хъӕлӕмырзӕ фӕзынди Тулдзбыны хъӕусоветы. Барджынхуызӕй ӕрбадти Умары фарсмӕ ӕмӕ дӕлбар адӕмимӕ куыд фӕныхас кӕнынц, ахӕм хуызы райдыдта дзурын. Хъӕу гамхудджынтӕй куы байдзаг и, уӕд цы кусыс? Нӕ дӕ мбарын? Умары тымбыл сау цӕстытыл фӕзынди дисы нысан. Мӕн хъазынмӕ не вдӕлы. Йӕ мидбынаты базмӕлыди Хъӕлӕмырзӕ. Дзур, цы зӕгъинаг дӕм ис, уый. Знӕгты ратт. Хынджылӕг кӕныс ӕви? Цавӕр знӕгты? Чи сты? Кӕм сты? Иутӕ дзы ргомӕй архайынц, иннӕтӕ сусӕгӕй сӕхи та афтӕ ӕвдисынц, цыма ацы властӕн сӕ уддӕр ратдзысты. Акӕс-ма, дӕ алыварс, Лӕджы сӕр бахъуыди хи равдисынӕн. Уымӕ никуы тырныдтон. Иу рӕстӕджы мӕнӕн дӕр мӕ размӕ хорз цӕлхдуртӕ ӕвӕрдтай. Фӕлӕ йын ӕй хъуыды кӕнын. Базӕронд дӕ, мӕ лымӕн. Цӕй, ууыл нал дзурдзыстӕм. Цы мын зӕгъыс, знӕгты ратт. Умар ма уӕддӕр дисгӕнӕгау касти Хъӕлӕмырзӕмӕ. Дзӕгъӕл ныхӕстӕ ныууадз, фӕлтау цом ӕмӕ фӕйнӕ арахъхъы бануазӕм, йӕ бынатӕй сыстади хъӕусоветы сӕрдар. Ӕз кӕнын дзӕгъӕл ныхӕстӕ, фӕгӕпп ласта Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ сдзырдта, кӕд фӕсмон нӕ фӕкӕнай, уӕд мӕнӕ ам рихитӕ ма рзайӕд. Йӕ амонӕн ӕнгуылдзӕй йӕ фындзы бын дыууӕрдӕм адаудта ӕмӕ Микъайы хӕдзармӕ афардӕг. Ӕртыккаг бон Тулдзбыныл айхъуыст, дысон, дам, Умары ӕмӕ ноджы цыппар ӕндӕр лӕджы ӕрцахстой, адӕмы знӕгтӕ, дам, разындысты. Сӕ иуӕй дӕр ницуал хабар райхъуысти, фондзӕй дӕр доны къухы сӕфт фӕкодтой. Афтӕ рауади Умары хабар. Ныр та уал кӕронмӕ байхъусӕм дыууӕ ӕрдхордмӕ. Сӕ ныхас ма дзӕвгар ахаста, Микъа ӕмбӕрста, Хъӕлӕмырзӕ йӕхи тыххӕй кӕй хъӕбатыр кӕны, уый. Уӕвгӕ ма йӕ бон та цы у, чи ма йӕм байхъусдзӕни? Тӕрсы Микъа, йӕхи хъуыддӕгтӕ дӕр куы нымхӕццӕ уой, уымӕй. Дӕ хӕстӕг та цы зӕгъы дӕ хӕстӕг? Уый йеддӕмӕ дын-иу куы ничи уыди. Азӕмӕтӕй зӕгъын, зонгӕтӕ йын бирӕ куы ис, ӕви дӕ бамбӕрста, йӕ быны йын арт кӕй ӕндзӕрстай, уый? Хӕстӕг зӕгъыс? Исты дын чи фӕуа, уый дӕ хӕстӕг. Мӕн тыххӕй та цы ныхас уыди мӕн? Дауынц, дам, мӕм сӕ дӕндӕгтӕ ӕрыхъуыстон. Ингӕнӕн дын дуртӕ агурынц. Ӕз хуыскъ ададжы дӕр кӕф ӕрцахсдзынӕн, уӕхи сӕртӕ ӕфснайд куы дариккат. Мемӕ дзӕгъӕлдзырд кӕныны бӕсты уыцы чызгӕн йӕ зӕрдӕ балхӕн, цӕугӕ дӕ даргъ ӕвзаг ӕм рауадз, ӕскус гормон, мӕнӕн дӕр ма куы базмӕлы мӕ туг ахӕмтӕм кӕсгӕйӕ. Ныххудти Микъа, стӕй та афтӕ ӕваст йӕ цӕсгом фӕтари. Бӕстырӕсугъды тыххӕй мӕ хъустыл ныхӕстӕ ӕрцыди, ома, дам, ӕхсыры сой къаддӕрӕй ӕвдисы, йе хца та, дам, горӕты вӕры. Машинӕйыл хыды хабар дӕр ӕрыхъуыстон, уӕдӕ, кӕйдӕр, дам, арвыста. Ӕнхъӕлдӕн, ӕнӕ мӕн уӕхӕдӕг авнӕлдтат. Бирӕ бирӕгъӕн дӕр нӕ тайы, нӕ! Уе дылы сӕртӕ уын бирӕгътӕ бахӕрой. Зӕрондӕн дзӕгъӕл дзурын нӕ фидауы, бӕстырӕсугъдыл ма тыхс. Уымӕй чи сӕвӕрдта, уый ӕвджидӕй уадзӕм. Кӕд дӕ ферох, уӕд дын ӕй дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнон. Партийы Тулдзбыны райкомы фыццаг секретарь Магкаты Сослан Цыма ӕрдӕбон Микъа кӕй ныххудти, уымӕн дзуапп лӕвӕрдта, уыйау ныккӕл-кӕл кодта. Фӕлтау ма радзур, уыцы стурты цы фӕкодтай, фӕстаг хатт кӕй балхӕдтай, уыдон. Хуыцауы дзӕгъӕлы фесӕфтысты, сомы кӕнын ард хӕрын. Ӕвӕджиауы дгӕрдгуытӕ, оххай, ӕрмӕст дын афтӕмӕй нӕ рауайдзӕни, уазӕг ӕнӕууӕнкхуызӕй ныккасти фысыммӕ. Исдуг ын фӕкомкоммӕ йӕ цӕстытӕм, фӕлӕ цы уый уайтагъд уӕлтъыфӕлтты бын амбӕхста. Кӕд ды рувас дӕ, уӕд ӕз та дӕ къӕдзил, ахъуыды кодта Хъӕлӕмырзӕ. Цы мӕ тӕрсын кӕныс, квитанцӕ дын, мыййаг, куы нӕ рафыстон. Гормон Микъа, кӕмӕдӕр ма нын ӕхцавӕрд дӕр куы уыд, ӕнхъӕлдӕн. Уымӕй дӕр нӕм вексылтӕ куы нӕ ис. Ӕз та дын, мыййаг, мыггагмӕ тулдзбыны цӕрынвӕнд куы нӕ кӕнын. Мӕ хӕдзар мын хорз ӕлхӕнӕг ис, рох дӕ ма уӕд. Микъайыл цыма калм фӕхӕцыди, уыйау йӕ мидбынаты фестъӕлфыди, фӕлӕ уайтагъд бахудти, йӕ сӕр фесхъӕл кодта, йӕ къухтӕ фӕйнӕрдӕм фӕхаста ӕмӕ сдзырдта: Куыд дын амардтӕн, ех, Хъӕлӕмырзӕ, цӕуылнӕуал фӕлӕууыдтӕ? Дзандары рӕсугъд усмӕ цы хцайы капеччытӕ ис, уыдон уын цасы фаг суыдзысты? Дӕ, цы дын ӕй схонон, дӕ чындзӕн сызгъӕрин сахатӕй дари хӕлафы онг кӕй фелхӕдтай, уыдон ын ӕгъгъӕд не сты ӕви? Мӕ хардзӕй ма йӕм куы нӕ фӕкӕсай, уӕд дын лыстӕгдӕртӕ фӕуыдзӕни, и, хъала? Иннӕ ахӕм ӕрдӕбон цы машинӕйы кой кодтам, уый та? Науӕд кӕдӕм фӕлидзынмӕ хъавыс, кӕм бамбӕхсдзынӕ, йе кӕм цӕмӕн хъӕуыс, цы куыстӕн бӕззыс? Партийнӕй куы дӕ, рагацау сӕфты къахыл цӕмӕн ныллӕууыдтӕ, цӕмӕн гормон? Дӕ ног хӕдзары дӕр цӕрынӕй куы нӕма бафсӕстӕ, адӕмӕн дӕр дис куы нӕуал кӕнынц, цӕмӕн дӕ бахъуыди ахӕм галуан? Фӕйнӕ сыкъайы дӕр дзы куы нӕма банызтам, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй ахъазынвӕнд скодтай. Нӕ, уый нӕ рауайдзӕни нӕ бабайы лӕгуын хъуыруасӕг, хъала дӕ хъала! Микъа дзырдта, куы мӕстӕй марӕгау, куы хъазӕнӕмхасӕнӕй. Хъӕлӕмырз ӕмбӕрста, Микъа дзы хынджылӕг кӕй кӕны, уый, фӕлӕ йемӕ ӕргомӕй стох кӕнын тӕссагыл нымадта. Зӕронд бирӕгъ, ӕгӕр ын раргом кодтон мӕ зӕрдӕйы уаг, ӕгӕр бирӕ зоны, уӕд та искуы куы ныххӕдмӕл уаид. Ӕмӕ цыма се хсӕн тызмӕг ныхасӕн йӕ кой дӕр нӕ уыди, уыйау ныххудти. Цӕй хорз, банцай, зӕрондӕй куыдз дӕр бирӕ нӕ фӕрӕйы. Уый бӕсты ма ӕрфынк кӕнут. Уӕртӕ не нӕрцӕф чызг дӕр ӕрбацӕуы, кӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Сымах хуызӕттӕй дыууӕ ӕгӕрдӕр у, сдзырдта йӕхинымӕры Микъа ӕмӕ къӕсӕрӕй рахызти цъиусуры размӕ. Йӕ фосмӕ изӕры зылд фӕци Тамарӕ. Йӕхи ныхсадта, хӕринаггӕнӕнӕй ӕхсыры къус ӕмӕ урс-урсид дзулы карст йемӕ рахаста. Хӕрын ӕм нӕма цыди, фӕстӕдӕр куы сӕххормаг уа, уӕд йӕхи хорз фендзӕни. Уатмӕ куы бахызти ӕмӕ къуымтыл йӕ цӕст куы ахаста, уӕд иуцасдӕр лӕугӕйӕ баззади. Абон райсомӕй Азауимӕ афынӕй сты, куы фестадысты, уӕд тагъд-тагъд ӕрмӕст хуыссӕнтӕ ӕфснайдтой ӕмӕ сӕ куыстмӕ азгъордтой. Уӕдӕй нырмӕ Тамарӕйӕн сӕ бынатмӕ ӕрбацӕуын амал дӕр нӕ фӕци. Азауӕн уддзӕфы бон уыди, ӕмӕ уый хъуццытӕм дӕр йӕхӕдӕг зылди. Адӕймаг фынӕйӕ дӕр амӕлы, ахъуыды кодта йӕхинымӕры чызг, ӕнӕфснайд уаты къуымтыл йӕ цӕст ахаста, афтӕмӕй. Ӕхсыры къус ӕмӕ дзулы тӕбӕгъы стъолыл газетӕй амбӕрзта ӕмӕ уат ӕфснайынмӕ фӕци. Ӕфсӕйнаг сынтӕджыты къулрӕбынӕй ӕддӕдӕр фӕбырын кодта ӕмӕ сӕ сӕрмӕ цы аслам гауызтӕ уыди, уыдон чысыл цъылынӕй расӕрфта, стъолы урс ӕмбӕрзӕн ӕрцагъта, стӕй уӕд пъолтӕ рамарзта. Дон ӕрбахаста ӕмӕ ӕркодта рудзынджы тӕрхӕгыл чысыл дурыны цы дидинджытӕ сагъд уыди, уыдоныл. Ӕфснайд куы фӕци, уӕд йӕ дарӕс раивта ӕмӕ чингуыты тӕрхӕджы размӕ бацыди. Райста, ныр цалдӕр боны кӕй кӕсы, уыцы роман Лев Толстойы «Хӕст ӕмӕ сабырдзинады» ӕртыккаг том, фыццаг дыууӕйы ӕрӕджы бакасти. Фӕлӕ йӕ фӕстӕмӕ йӕ бынаты ӕрӕвӕрдта. Институты сесситӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц, афтӕмӕй ма йӕ цӕттӕ кӕнын бирӕ хъӕуы. Равзӕрста хъӕууонхӕдзарадон фосы низты ахуыргӕнӕн чиныг, стъолы уӕлхъус ӕрбадти ӕмӕ кӕсын райдыдта. Фӕлӕ иннӕ хӕттытӕй хъауджыдӕр йӕ сӕрмӕ нӕ цыдысты чиныджы фыстытӕ, исдугӕй-исдугмӕ-иу йӕ кӕсын фӕуагъта ӕмӕ та-иу хъуыдытыл фӕци. Иуахӕмы та стъолы лагъзӕй духи авг райста. Бирӕ йӕм фӕкасти, йӕ былтӕм ӕй схаста, цыма йын апъа кӕнынмӕ хъавыди, уыйау, стӕй арф ныуулӕфыди. Тӕхуды, Азауӕй фӕу, сдзырдта йӕхинымӕр ӕмӕ йӕ ныхасыл бахудти. Уӕд йӕ хо уаин ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕ дӕр ахӕм уавӕры нӕ уаид, ӕфсымӕр. Ӕмӕ афӕлвӕрдта, Ладемыр йе фсымӕр куы уаид, уӕд ӕм цы цӕстӕнгас дарид, уый банкъарыныл. Чиныг йӕ разӕй иуварс акодта. Фӕстаг рӕстӕджы иу-цалдӕр хатты сӕмбӕлдысты Ладемыримӕ. Лӕппу сӕм иу хатт ардӕм дӕр ӕрбацыди. Азау ӕй асайдта, Тамарӕйӕн, дам, йӕ гуырӕн бон у, ӕмӕ дӕ хонӕм, зӕгъгӕ. Цы бонмӕ йын загъта, уӕд нӕ, фӕлӕ дыккаг бон фӕзынди. Уыди ӕфсӕрмдзастхуыз, дзурын дӕр цыма нӕ зыдта, йӕ дзыппӕй систа къопп ӕмӕ чысыл тыхтон, дыууӕ капрон цъындайы ӕмӕ ма ӕрдӕбон лагъзӕй кӕй систа, уыцы духи авг. Ӕрбадын дӕр нӕ бакуымдта, нӕ мӕ ӕвдӕлы, зӕгъгӕ, цӕуынмӕ фӕци, ӕрмӕст ма иунӕг каст фӕкодта чызгмӕ, йӕ цӕсты гагуыты зынджы стъӕлфӕнтау цыдӕр ферттывта ӕмӕ уайтагъд феддӕдуар. Чи йӕ зоны, цы зӕгъынмӕ хъавыди уыцы цӕстӕнгасӕй, цы бамбарын кӕнынмӕ хъавыди чызгӕн. Фӕлӕ цыдӕриддӕр уыди, уӕддӕр Тамарӕйы зӕрдӕйы лӕппуйы тыххӕй цы дызӕрдыгдзинӕдтӕ уыди, уыдон тайын райдыдтой уалдзыгон митау. Уӕдӕй нырмӕ базыртӕ базади чызгыл, ӕмӕ йын ӕрӕджы Азау афтӕ зӕгъы: «Мӕн зӕрватыкк хоныс, фӕлӕ дӕхӕдӕг ӕнхъӕлдӕн дзывылдар фестадтӕ». Уӕддӕр Тамарӕ фыццагау йӕхи ӕвдыста иудадзыгдӕр хъуыддагхуызӕй, цыма ӕхсырдуцын ӕмӕ ахуыр кӕныны йеддӕмӕ йӕ зӕрдӕ ӕппындӕр ницӕмӕ ӕхсайы, уыйау. Ӕрымысыди та Азау ын иу цалдӕр хатты кӕй радзырдта, уыцы ныхӕстӕ: «Баба афтӕ зӕгъы, Тамарӕйы йеддӕмӕ нӕ чындзагӕн ничи хъӕуы». Баба, баба, тӕхуды, ӕз дӕр ӕй баба куы хонин. Фыд мын нӕй, уый мын фыд уаид. Мад та? Нӕ, Дзыццайы никӕуыл баивдзынӕн. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди иу хатт Гӕбутӕн сӕ графин куы ныххаста, уӕд Тотрадз Бутианимӕ хъазӕн ныхӕстӕ куыд кодта, уый. Фӕлӕ-иу Ладемыры тыххӕй цас нӕ хъуыды кодта, уӕддӕр йӕ дызӕрдыгдзинӕдтӕ бынтон нӕ сӕфтысты. Кӕй амонд у, уыимӕ-иу фӕрнӕй цӕрӕд, кӕддӕриддӕр-иу ахӕм хатдзӕгмӕ рцыди чызг, ӕмӕ-иу уӕд йӕ уадултыл ӕрызгъордтой ставд цӕссыгтӕ. Ацы изӕр йӕ цӕстытӕ нӕ бауымӕл сты, ӕрмӕст ма ноджы арфдӕр ныуулӕфыди, йӕ размӕ ӕрбакодта, ӕрдӕбонсарӕй цы чиныг касти, уый, ӕмӕ зынӕмбарӕн фыстыты аныгъуылд. Иуахӕмы фӕцыди дуары мынӕг хъинц, ӕмӕ чызг фестъӕлфыди. Йӕ къӕхтӕ уынӕр дӕр нӕ кодтой, афтӕмӕй дуарӕй ӕрбахызти Хъӕлӕмырзӕ. Нӕ фӕсивӕды раздзӕуӕг ӕмӕ нӕ чызджыты хуыздӕрӕн салам! Ныллӕг хъӕлӕсӕй сдзырдта лӕг. Мӕ чызджы къух йӕ дыууӕ армы хсӕн нылхъывта. Тамарӕ йӕ къух ратыдта. «Ахуыр кӕныс? Тӕхуды дӕуӕй чи у?» Чызджы фӕлурсгомау цӕсгоммӕ кӕсгӕйӕ дзырдта фермӕйы хицау. «Иу хатт ма бацӕуин ӕз дӕр институтмӕ. Мӕнӕй дӕ цыдӕриддӕр хъӕуа, ӕфсӕрмы ма кӕн. Уӕд дын Азаухан та кӕм и?» Сӕхимӕ ацыди. Ӕмӕ иунӕгӕй нӕ тӕрсыс? Лӕг та февнӕлдта чызджы къухмӕ, Тамарӕ ӕддӕдӕр алӕууыди. Ма тӕрс, дӕ уынд мын ӕхсызгон у, мӕхи чызгау зӕгъинаг уыди, мӕхи хойау дӕ уарзын. Бӕргӕ, зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн куы аид. Уыцы нӕхайры дам-думтыл мӕнӕй фылдӕр ничи фӕрысти, мӕ мад мӕ фыдыстӕн, фӕлӕ тӕрсгӕ ма кӕн. Ӕз дӕ тӕккӕ хуыздӕр лӕппуйы фыццаг скӕндзынӕн. Ахуыр дӕр фидар лӕуу, институты директор мӕ хӕлар у. Телефонӕй йӕм куы сдзурон, уӕддӕр дын нывӕрдзысты тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хус бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй хъӕуынц, дзуапп радта Тамарӕ. Ссырддзасти афтӕмӕй. Ацы афон ӕм цӕмӕ фӕзынди сӕ фермӕйы хицау ӕмӕ йӕ ныхӕстӕ цы амонынц, уый бамбарыныл архайдта, фӕлӕ йӕ бон нӕ уыди. Куыд хорз чызг дӕ, уый куы зонис. Тамарӕ лӕууыди къулынцой, ӕнхъӕлмӕ касти ӕнафоны уазӕджы ацыдмӕ. Куыд ницы мӕм дзурыс, мӕ бӕлон? Айфыццаг Стъараполы куы уыдтӕ, уӕддӕр дӕ мӕ зӕрде мӕ хибарӕй фенон ӕмӕ, о, цыма дӕ разы Петровкӕ кӕй хонынц, уыцы хъӕуӕй никӕй федтай, Хъӕлӕмырзӕ бахудти. Уым иу гӕдывад лӕгӕй хъуг балхӕдтон, Азау кӕй дуцы, уыдонӕй иу. Лӕгӕн азаг у, ӕхца йын куы бафыстон, уӕд мын афтӕ. Адонӕн, дам, се мбис ме фсинӕй бамбӕхсдзынӕн, аназынмӕ, дам, мын ӕхца нӕ фӕдӕтты. Зӕгъын, кӕд сӕ доны калыс, уӕддӕр дӕ бар дӕхи. Ныхӕстӕ мысынмӕ та цуанонӕй уӕлдай нӕу. Тамарӕйӕн ма ныр цы фембарын хъуыди ныхасы сӕр? Цӕвиттон, хабар афтӕ рауади: айфыццаг Стъараполы фосы куыстгӕнджытӕн ӕмбырд уыди, ӕмӕ Тамарӕйы дӕр арвыстой Ирыстоны минӕвӕрттимӕ. Иу хъугдуцӕгимӕ базонгӕ ис, ныхас ныхасы куыннӕ къахы, ӕмӕ йын йӕ ног хӕлар иуахӕмы афтӕ зӕгъы: мӕнӕн, дам, мӕ хӕдзары дӕр кӕддӕриддӕр хӕрзмыггаг фос уыди, мӕ хъуг, дам, фыццаг зӕддаг у, уӕддӕр суткӕ 20 литры дӕтты. Йӕ мады та, дам, ын фарон иу ирон лӕг колхозӕн балхӕдта, ӕгӕр аслам, дам, ӕй радтам, йӕ иу бакаст дӕр хъуджы аргъ уыди, сырх-сырхид, бӕрзонд, йӕ фӕстаг къӕхтӕ ӕмбисӕй дӕлӕмӕ урс-урсид, йӕ ных згъӕр. Ӕз нӕхимӕ дӕр нӕ уыдтӕн, ӕлхӕнӕг та, дам, йемӕ цавӕрдӕр ирон нозт ӕрласта ӕмӕ мын уымӕй мӕ лӕджы зӕрдӕ алхӕдта. Тамарӕ уайтагъддӕр бамбӕрста, ныхас йӕхи хъуццытӕй иуыл кӕй цӕуы, уый. Ӕрымысыди хъӕлӕмӕрзӕйы ӕппӕлӕн ныхӕстӕ, ацы хъугыл, дам, нӕхимӕ хъуццытӕй фондз аргъы бӕрц ацыди хца, ӕмӕ йын чызг йӕ цӕгаргъ куы базыдта, уӕд дисы куыннӕ бацыдаид. Ныхас хъус-хъус ацыди, бахӕццӕ фермӕйы хицаумӕ дӕр. Чызг ӕрӕджиау дзуапп радта: Уырдыгӕй никӕуыл сӕмбӕлдтӕн. Хъӕлӕмырзӕйӕ та цыма рох ӕрбаисты, уӕдӕй нырмӕ цӕуыл дзырдта уыдон, уыйау йӕ ныхас бынтон ӕндӕрырдӕм фездӕхта. Ӕрӕгмӕ дӕ куы фӕуынын, уӕд мын цыдӕр нал фӕфаг кӕны. Куыдтӕ цӕрыс? О, хӕдӕгай, тагъд нӕм депутаттӕ взардзысты ӕмӕ дӕу ӕнӕбадӕтгӕ нӕй, йӕхи чызгмӕ хӕстӕгдӕр баласта, уый та ӕддӕдӕр алӕууыд. Ӕнхъӕлдӕн ды дӕр дӕ мады хуызӕн дӕ, уӕздан, адӕмы фсарм цыма сымахмӕ ис, ӕдзухдӕр дӕуыл фӕсагъӕс кӕнын. Кӕуылты сты уӕ сагъӕстӕ? йӕ былтӕ фесчъил кодта чызг. Хъӕлӕмырзӕ тарстис, сӕ ныхас дзӕбӕхӕй куы нӕ ахицӕн уа, уымӕй. Уӕдӕ ӕнхъӕлыс, уый бӕрцытӕ дӕхӕдӕг ӕрдыгътай? Кӕс-ма! Фермӕйы хицау йӕ дзыппӕй блокнот фелвӕста ӕмӕ дзы цавӕрдӕр фыстытӕ рацагуырдта. Ӕркӕс-ма, цы хъуццытӕ дӕм ис, уыдонӕй ӕрдыгътай мӕнӕ уый бӕрцытӕ. Ӕркӕс-ма, иннӕтӕ цы лӕз бафыстон. Дӕ уӕлдай хъуццыты хсыр хицӕнӕй нымад цӕуы, загътон, мах та йӕ ӕрӕджыйы онг дӕуыл фыстам. Ӕхсыр мӕхӕдӕг нымайдзынӕн куы дзырдтон, уӕддӕр мӕ нӕ бамбӕрстай? Ды загътай, ӕз нымадтон. Ӕппынкъаддӕр дын фӕндзӕм хай мӕхи хардзӕй бафтыдтон. Афтӕ гъе уӕдӕ нӕ чызджыты рӕсугъддӕр сызгъӕрин сахат, кад, намыс, республикӕйы газеттӕ, гӕдыныхас. Тамарӕйы цъындгомау чысыл цӕстытӕ цыма сӕ къусджытӕй рацӕйхаудысты, афтӕ зындысты. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд дын сӕ нӕ бухгалтеры нымадӕй дӕр ӕрӕвӕрдзынӕн дӕ разы. Ӕрӕгвӕззыгон сыфтӕртӕ уазал дымгӕмӕ куыд ризой, афтӕ рызти Тамарӕ. Фӕхудинаг дӕн, ӕнхъӕлдӕн, асайдтон, асайдтон, афтӕ йӕм фӕкасти, цыма йӕ чъизи митӕгӕнгӕ баййӕфтой ӕмӕ йыл адӕм фӕйнӕрдыгӕй тутӕ кӕнынц. Цы цӕсгом ма равдисдзынӕн? Йӕ цонгӕй сызгъӕрин сахат ратыдта ӕмӕ йӕ уаты къуыммӕ фехста. Дуарырдӕм фӕзылди, фӕлӕ Хъӕлӕмырзӕ йӕ размӕ фӕци: «Фӕлӕуу дӕ хорзӕхӕй, ӕз дӕу уарзын дӕ, ды ницы зыдтай, ӕндӕр цӕйдӕр ӕнӕхайыры хъуджы кой дӕр нӕ ракодтаис. Раздӕр мын ӕй мӕхицӕн куыннӕ загътай, уыцы лӕг гӕдывад у, науӕд дӕ хъуыдысты ахӕм ныхӕстӕ, ӕз та ма дын сӕрмагондӕй хуыздӕр хъуццытӕ агуырдтон. Хъӕлӕмырзӕ та йӕм тыхулӕфтгӕнгӕйӕ йӕхи байста ӕмӕ чызгыл йӕ арахъхъы тӕф тынгдӕр ӕрбакалди. Хӕстӕг мӕм ма цу, айс дӕхи! Сабыр мӕ бӕлон, дӕу хуызӕн сылгоймаг зӕххыл йӕ къах куы нӕма ӕрӕвӕрдта, ма тӕрс, ӕрмӕстдӕр иунӕг ацы хсӕв ничи ницы базондзӕни, ӕмӕ чызджы уӕхсчытӕм февнӕлдта. Айс дӕхи ӕдзӕсгом, сабыр дӕ хос, уыцы дам-думты фӕстӕмӕ ахӕстоны дӕр куы сбадай, фӕлтау цы уӕлдай у? Чызджы цӕссыгтӕ рустыл ӕрызгъӕлдысты. Ӕдзӕсгом, цъаммар, афтӕ нӕ загътай, кӕй дуцат, уый мах фысдзыстӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ дыл чи баууӕнддзӕни мӕ бинойнагӕй уаргӕ кӕнын? Мӕ кармӕ мын ма кӕс, Ладемыртӕ мӕ ма Дзенаготы хуызӕттӕй лӕгдӕр дӕн, ахӕстоны бӕсты йӕ ныр та ахуырмӕ рвитынц, афтӕмӕй йӕ сӕры мӕ зӕвӕты бӕрц зонд нӕй. Уӕдӕ Гӕбуйы фырт дӕр сӕрӕндӕр нӕу, колхозӕн та мӕхӕдӕг уыдзынӕн сӕрдар, хъус-ма! Хъӕлӕмырзӕ сонтау фӕзылди ӕмӕ стъолыл цырагъ афу кодта. Дӕхи машинкӕ нӕ дӕн! Чызг рудзынджы цур февзӕрди, ног та мӕ истытӕ айхъуысдзӕни, зӕгъгӕ, ӕсхъӕр кӕнын нӕ бауӕндыд. Рудзынг ариуыгъта, фӕлӕ ӕгӕр фидар ӕхгӕд разынди. Рудзынджы тӕрхӕгыл йӕ къух андзӕвыди дидинджыты дурыныл. Йӕ дыууӕ къухӕй уымӕ февнӕлдта, уӕдмӕ та Хъӕлӕмырзӕ йе мбуар ӕрбалӕууыди, чызг дурын фелвӕста ӕмӕ йӕ тых йӕ бонӕй лӕджы сӕрыл ысуагъта. Дурын сӕстыты дзыгъал-мыгъул ӕмӕ лӕджы уынӕргъын баиу сты. Уӕдмӕ тыргътӕй ӕрбайхъуысти кӕйдӕр ныхас, стӕй къӕхты хъӕр. Цъиусуры зӕрдӕйы ахаст хӕлын райдыдта. Йӕ лымӕнты хабар хорз кӕй нал у, уый бамбӕрста ӕмӕ тарсти исты мастыл куы сӕмбӕла, уымӕй. Ӕрӕджы та районӕй фӕзындысты цавӕрдӕр адӕймӕгтӕ, фӕрафӕлдах-бафӕлдах кодтой фермӕйы арӕзтады, куыройы ӕмӕ фосы балхӕды гӕххӕттытӕ, ницы ссардтой, фӕлӕ сӕ фӕзынд хуымӕтӕджы нӕ уыди. Ацы сӕрхъӕнты ӕххуысӕй адӕймаг Гандзайы амӕттаг бауыдзӕни. Исты ӕрхъуыды хъӕуы. Рӕстӕджытӕ ӕндӕр сты, адӕм сдӕсны сты, ӕнцонӕй сайын ничиуал комы. Дзырдта йӕхинымӕры цъиусур ӕмӕ абонсары йӕхи рӕвдз кодта Азӕмӕты ссыдмӕ. Йе стъолыл ӕвзӕрста хыгъды гӕххӕттытӕ, нымайыны къӕбӕлтӕ ракъуыр-бакъуыр кодта. Сӕрдар куы фӕзынди, уӕд йӕ цуры ног чындзы лӕуд кӕнгӕ райдыдта. Бӕлвырдӕй ницы ма зӕгъын у мӕ бон, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма дын Микъа уыцы куысты аккаг нӕу. Дӕхӕдӕг алцыдӕр хуыздӕр зоныс. Ӕз дӕ сӕр хъуыды кӕнын, фыццаджыдӕр, ды цы нӕ бамбарай, ахӕмтӕ цы ис, раст мӕ бамбар дӕ хорзӕхӕй. Дӕ ныхас куы фӕбӕлвырддӕр кӕнис, бауырнӕд дӕ, рагӕй йӕм мӕ цӕст дарын. Цӕрӕнбонты дӕр ӕхсӕнады исбон ӕз мӕ цӕсты гагуыйау, уӕдӕ куырой дӕр нӕхи куырой у. Микъа Азӕмӕт, мӕ зӕрдӕ дӕм ӕргом кӕй у, уый тыххӕй зӕгъын. Колхозы сӕрдары дисы бафтыдтой цъиусуры ӕмхӕццӕ ныхӕстӕ, уымӕн йӕхи хъуыдытӕ дӕр ныртӕккӕ ӕмтъеры уыдысты. Микъа, Микъа! Уӕхскуӕзӕй кусгӕйӕ никуы ничи федта. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис иу хатт быдыры иу къалхозонимӕ се хсӕн цы ныхас рауад, уый. Лӕууыдысты хуым астӕу, ӕнӕнхъӕлӕджы сӕ цурӕй цавӕрдӕр дыууӕ маргъы стахтысты, арвыл дзӕвгар сфардӕг сты, иу ран ӕваст фӕлӕууыдысты ӕмӕ хамардзӕ, зӕгъгӕ, сӕ базыртӕ тилын райдыдтой. Уӕлӕ дын уый Микъа, йӕ фарсмӕ хъӕлӕ, уӕвгӕ сӕ дӕхӕдӕг хуыздӕр зоныс. Цӕлуарзаг ӕмӕ йӕ гӕдывӕд хонынц адӕм, Хъӕлӕмырзӕ йӕ хуыздӕр хӕлар, анымайӕг дӕр, дам, се рдхорд у, куы дзырдтой. Уӕвгӕ, фӕдӕлдонӕй тас кӕмӕн вӕййы, уыцы науӕй уырытӕ лидзгӕ фӕкӕнынц. Цымӕ адоныл та цы рцыди? Сӕрдар йӕ бынаты бадгӕйӕ стъолы тигъырдӕм бирӕ фӕкасти, йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты Барисы ныхӕстӕ Микъа ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕйы тыххӕй. Ӕрӕджиау сыстад ӕмӕ сындӕггай сдзырдта: «Райсом нӕм уыдзӕни правленийы ӕмбырд. Дӕхи бацӕттӕ кӕн. Мӕнӕн кӕй загътай, уыдон уым радзурдзынӕ». Цъиусур хорзау нал уыд. Хъуыддаг афтӕ разилдзӕни, уый ӕнхъӕл нӕ уыди. Микъайы тыххӕй ӕргомӕй исты куы зӕгъа, уӕд къуыбылой райхӕлдзӕн, йӕхимӕ дӕр дзы ныхас ӕрхаудзӕни, йӕ цӕстытыл цыма хӕрв ӕрбадти, афтӕ фесты. Йӕ иу уадул фестъӕлфыд ӕмӕ йӕхӕдӕг ницы фӕхъуыды кодта, фӕлӕ Азӕмӕт алцыдӕр бафиппайдта. Йӕ зӕрдӕ йӕхиуыл фӕхудти цъиусурӕн. Ӕнцад цӕуылнӕ дӕ? Цы дыл цӕуы дӕуыл та? Алцӕй тыххӕй дӕр дӕм гӕххӕтт, фӕлӕ исты куы бамбарой хицауад, уӕд мыл уыцы дыууӕ мӕнгарды сӕхӕдӕг дӕр нӕ бацауӕрддзысты. Фӕлтау ма ныр хъалӕй тыххӕй дӕр куы зӕгъон, уӕд мӕхицӕн пайда дӕр. Исты куы рахъил уа, зӕгъдзынӕн гӕххӕттытӕ мӕм уыди, ӕндӕр ӕз та цы зонын? Науӕд Аксамӕ уыдон галуантӕ аразынц, сызгъӕринтӕ ӕлхӕнынц, ӕз та сын фӕттӕмбӕрзӕг. Бузныг уӕ уӕздандзинадӕй, Слонатӕ ӕмӕ Дудиатӕ, ӕз уӕ куы нӕ ской кӕнон, уӕддӕр нӕ аирвӕздзыстут. Ноджыдӕр ма-иу райдыдта та цъиусур. Зын бауырнӕн у, фӕлӕ Хъӕлӕмырзӕйы тыххӕй зӕгъын, бухгалтер цас фылдӕр дзырдта, уыйбӕрц тардӕр кодта Азӕмӕты цӕсгом, тӕфсӕгӕй ризӕгау рызти йӕ буар. Сӕрдар ӕмбӕрста колхозы бухгалтеры ныхӕстӕ се ппӕт ӕцӕг куы нӕ уой, уӕддӕр сӕ иу хай дӕр йӕ фӕдыл бирӕ мӕстытӕ кӕй расайдзӕни, уый. Ӕрдӕбон ӕм районы прокурор дзӕгъӕл хуымӕтӕджы нӕ дзырдта, райсом дӕм фӕцӕуын, зӕгъгӕ. Йӕ зӕрдӕ ӕлвасын райдыдта, йӕ улӕфт йӕ бар нал уыди, дзӕвгар ма фӕбадти, бухгалтер куы ацыди, уӕддӕр. Мӕ хуыздӕр ӕнцӕйттӕ, мӕ хӕстӕджытӕ, мӕ удылхӕцджытӕ, йӕхи мӕстӕй марӕгау дзырдта Азӕмӕт. Сӕхимӕ куы бацыди, уӕд йӕ дзыхӕй улӕфт дӕр не схауд. Йӕ бинойнаг йӕ цӕст ӕрхаста ӕмӕ аивӕй йӕ сӕр нынкъуыста. Ханиффӕ йӕм ацы хатт мӕлӕты фыдкӕндтытӕ фӕкасти. Сылгоймаг рагӕй дӕр хӕрзхуыз хаста, раздӕрты йӕ йӕ куыстытӕ куы нӕ домдтой, мыййаг, йӕхимӕ зылди, уӕдӕ дзаумайы дзӕбӕхӕй дӕр хъуаг не ййӕфта. Фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы та хӕдзары змӕлдтытӕ иууылдӕр йӕхимӕ куы рхаудысты, уӕд йӕхи ӕруагъта. Искӕй баххуырсын та Азӕмӕт хъӕуы мидӕг аивыл нӕ нымадта. Фӕлӕ ацы изӕры хуызӕн ӕнӕсӕрӕн никуы фӕкасти йӕ бинойнаг Азӕмӕтмӕ. Хӕдзары астӕу цасдӕр рӕстӕг лӕугӕйӕ баззад. Ӕнахуыр уӕззау къуымтӕм ӕмӕ къултӕм ракӕс-бакӕс кӕнын райдыдта. Иу дзаума йӕ бынаты нӕ уыди. Рӕдзӕгъдӕй лӕууыдысты. Бакасти хӕринаггӕнӕнмӕ. Уым дӕр уыди ӕмхъомпал. Йӕ къӕхты раз фӕци стыр алюмин къус. Йӕ къахӕй йӕ скъуырдта ӕмӕ дзыгъал-мыгъулгӕнгӕ фӕскъуыммӕ атылди. Ӕрӕджиау бацыд, Ханиффӕ уазӕгдон кӕй хуыдта, уыцы уатмӕ. Ацы хатт ӕм ӕвидауц фӕкастысты къултыл дыууӕ ӕмхуызон сырххъулон стыр гауызы. Иу кӕроныл дзы рахӕцыд, фӕстӕмӕ йӕ суагъта ӕмӕ уайтагъд рыг йӕ цӕстыты раз цъӕх фӕздӕгау абадти. Лӕг уынӕргъӕгау ныккодта ӕмӕ чингуыты тӕрхӕгмӕ баздӕхти. Рагӕй йӕм нал бавнӕлдта. Чингуытӕй иу райста, ӕркасти йӕм СЦКП-йы историйы цыбыр курс. Йӕ былтӕ базмӕлыдысты, фӕстӕмӕ йӕ тӕрхӕгмӕ баппӕрста. Фӕкомкоммӕ чингуыты бын хъӕбӕрцъар папкӕмӕ, райста йӕ, диваныл йӕхи руагъта. Папкӕйыл йӕ къух ӕрӕвӕрдта, афтӕмӕй джихӕй аззади. Стӕй йӕ мидбынаты базмӕлыд ӕмӕ дӕрдджын диваны цъӕтты хъист-хъист ссыди. Йӕ риуыл йӕ къух авӕрдта, йӕ зӕрдӕ та йӕ сысхуыста, фӕстаг бонты йӕ цух нал уадзы. Ӕппынӕрӕджиау папкӕ райхӕлдта ӕмӕ кӕсын райдыдта, фӕззыгон сыфтӕртау чи сбури, уыцы гӕххӕттытӕм. Мӕнӕ алыгъуызон ӕвдисӕндартӕ, грамотӕтӕ, ордентӕ ӕмӕ майданты гӕххӕттытӕ, цыбыр дзырдӕй йӕ царды ӕвдисӕндартӕ. Гӕххӕттыты хсӕнӕй систа хӕсты размӕйы уагъд газет «Рӕстдзинад-ы» номыртӕй иу, ӕдзынӕг ӕм ныккасти, иу къорд адӕймаджы стыр ныв дзы чи сты, иу дзы у йӕхӕдӕг, чи у мӕнӕ йӕ фарсмӕ уыцы зӕронд лӕг. Зонгӕ йын ӕнгӕс у, йӕ хъуыдытӕ йӕ тулдзбыны Сырх Кавказы зӕронд фермӕмӕ ахастой. Лӕдзӕджы нцой лӕууы Долӕт. Азӕмӕт йӕ къух ариуыгъта ӕмӕ машинӕ азгъордта, зӕронд лӕг та сӕ фӕдыл кӕсгӕйӕ баззади. Уый фӕстӕ ма йӕ федта чырыны. Йӕ зӕрдӕ та йӕ сысхуыста Азӕмӕты, йӕ мидбынаты схъиуӕгау фӕкодта, сыстади, агуывзӕмӕ рауагъта цалдӕр ӕртахы сырхбын хосӕй, донимӕ йӕ банызта ӕмӕ фӕстӕмӕ диваныл ӕрбадти. Ӕрбацыди Ханиффӕ. Азӕмӕтмӕ афтӕ фӕкасти, цыма цӕугӕ нӕ кӕны, фӕлӕ йӕ къӕхтӕ йӕ фӕдыл ласы, скасти йӕм. Русты фыдтӕ зӕу-зӕу кӕнынц, йӕ бохъхъыртӕ ӕрлӕсыдысты, фӕтӕн синтӕ, ставд зӕнгтӕ. Цӕрӕнбонты йӕ къух уазал доны никуы атылдта ӕмӕ фаджысы насау ныддымсти, бахъуыр-хъуыр кодта лӕг йӕхинымӕр. Цы мӕм ныккастӕ, никуы мӕ федтай? Сылгоймаг бӕлвырд схудынмӕ хъавыди, фӕлӕ йын нӕ фӕрӕстмӕ, ӕрмӕст йӕ цӕсгомы нуӕрттӕ сӕнцъылдтӕ сты. Лӕг йӕ цӕстӕнгас иуфарс аздӕхта. Мемӕ ма цӕмӕн дзурай, ахӕм машинкӕтӕ уын фӕци. Куыйтӕ Гаццайы фӕдыл куы ныххал уой, афтӕ зилут йӕ фӕдыл, Хъӕлӕмырзӕйӕ райдай ӕмӕ уӕртӕ Къуызыппайы онг. Ды дӕр дзы ӕнӕхай нӕ уыдзынӕ. Банцай дӕ хорзӕхӕй, тызмӕгӕй загъта лӕг. Цӕрӕнбонты ӕхсӕнады куыст ӕхсӕнады куыст фӕкодтай ӕмӕ дын ныр сызгъӕрин уӕладзгуытӕ сараздзысты горӕтаг хинайӕнтимӕ. Нымады дӕр ма искуы дӕ? Дысон сывӕллӕттӕ киномӕ бацыдысты мӕ сӕ куыйты тард ракодтой, билеттӕ, дам, балхӕнут. Уый та дын сӕрдар, афтӕ дын хъӕуы. Адӕм цардӕй тъӕпп хауынц, мах та, зӕгъын, колхозӕй иу далысы къах уӕддӕр. Хъӕлӕмырзӕ мын зӕрдӕ ӕвӕрдта, фӕлӕ уый дӕр дӕуӕй нал уӕнды, дӕуӕй. Азӕмӕт та йӕ бинойнагмӕ цыдӕр ӕнӕмбаргӕ хуызӕй скасти, афтӕ зынди, цыма йӕ уынгӕ дӕр ӕмӕ хъусгӕ дӕр нӕ кӕны. Цом, кӕд исты хӕрыс? Бузныг, бафсӕстӕн, лӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фыртыхстӕй йӕ дзыппытӕ сгарын райдыдта. Азӕмӕты хъустӕ та ацахстой, дзабыртӕ пъолыл лӕсгӕ куыд ацыдысты, уый. Цыма йын йӕ зӕрдӕйыл исчи тӕвд дойнаг дуртӕ нывӕрдта, афтӕ ӕнкъардта йӕхи. Йӕ сӕрымагъзы зилдух кодтой иуӕй иннӕ тыхстдӕр хъуыдытӕ. Мӕнӕ та йӕ цӕстытыл ауади Тулдзбыны колхозонты ӕмбырд, партийы райкомы Тотрадзы цы бюройы бафхӕрдтой, уый. Адӕмӕй фӕцух дӕ, адӕмӕй, цыма йын исчи йӕ хъусы гукк ныккодта, афтӕ банкъардта йӕхи. Мӕхи аххос у, мӕхи, ме дылы сӕрмӕ хъӕлӕмырзӕтӕм Байсӕфтой мӕ, хӕрӕг уаргъ куы хӕсса, уыйау сӕ ме ккой цӕрӕнбонты фӕхастон. Ныр мын мӕ зӕронд сӕр хынджылӕггаг фӕкодтой. Хъӕлӕмырзӕ, дам, колхозы ӕхцатӕй хӕдзар сарӕзта. Машинкӕйӕн, дам, сызгъӕрин сахат, машинӕ дӕр, дам, ӕлхӕнынц. Йӕ цӕстытыл ауад Хъӕлӕмырзӕ. Мӕ рахиз къабаз, фермӕйы хъуыддӕгтӕ Барисыл дӕр нӕ баууӕндыдтӕн. Ӕрмӕстдӕр Хъӕлӕмырзӕ, Микъа, цъиу, сур у куыдзы тугӕй ӕхсад. Ноджы ма адӕм афтӕ дзурынц, Азӕмӕты хӕдзармӕ дӕр, дам-иу ӕрбаппӕрстой. Районы кӕддӕры хицау, иунӕг колхоз ис мӕ бӕрны ӕмӕ уым дӕр ныссуйтӕ дӕн, байсӕфтӕн. Байсӕфтӕн. Мӕхицӕн ныфсытӕ вӕрдтон, колхоз уӕлкъуыпп абадын кӕндзынӕн, загътон. Мӕ хорзы кой ӕгас Уӕрӕсейыл айхъуысдзӕни ӕмӕ та мӕ гаччы сбаддзынӕн, схицау та уыдзынӕн. Ӕнӕ мӕн бирӕ нӕ бафӕраздзысты, ӕнхъӕлдтон. Районы хицау, районы фыццаг лӕг. Айхъуысти мӕ кой. Эх, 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 йӕ цӕстытӕ ӕрӕхгӕдта ӕмӕ та ногӕй уадидӕгӕн йӕ разы февзӕрдысты йӕ царды фӕстаг азты цаутӕ. Цардхуыз козбау арӕзт Хъӕлӕмырзӕ, гӕдывад Микъа, мӕстджынӕй дӕр фӕлмӕстхуыз Тотырадз. Мӕнӕ гуыргъахъхъ фӕндагыл Тауырзӕт ӕмӕ йӕ чызг лӕгуӕрдонӕй фӕласынц суг. Баздӕхти сӕм, Хъӕлӕмырзӕ та бӕхыл бадгӕйӕ сӕ фӕрсты фӕцагайдта. Ӕхсӕвӕр афон сси, уӕддӕр Азӕмӕт йӕ бынатӕй нӕма фезмӕлыд. Уӕдмӕ та фӕзынди Ханиффӕ, йӕ къухты цалдӕр кӕрдойы, ӕууилгӕ-ӕууилгӕ дзуры йӕ моймӕ. «Фен-ма!» ӕмӕ йын бадаргъ кодта йӕ къух. Азӕмӕт цы куыста, уый не мбӕрста, афтӕмӕй кӕрдо райста, ӕркасти йӕм, кӕм уыдысты. Уӕдӕ ныл ды бамӕт кӕндзынӕ. Хъӕлӕмырзӕ сӕ ӕрбарвыста. Ӕртӕ боны ӕхгӕд асыччы фесты мӕ куыд алӕхурӕг сты, мыды хуызӕн, фен-ма йӕ фен. Лӕг ницы дзырдта, кӕрдомӕ ракӕс-бакӕс кодта, цыма цы мыггаг у, уый равзарынмӕ хъавыди. Кӕрдо цы къухы уыди, уый рысти. Йӕ цӕстытӕм цыма зынджы стъӕлфӕнтӕ хауди, афтӕ нкъардта йӕхи. Сылгоймаг ма ауыдта, лӕг йӕ къух куыд фӕхъил кодта, уый, стӕй цыдӕр хъӕбӕр йӕ цӕсты бын сӕмбӕлди. Йӕ мидбынаты фесхъиудта Ханиффӕ, ныппогъ ласта ӕмӕ феддӕдуар ис. Хъӕлӕмырзӕимӕ кӕрӕдзийы мӕрдтӕн фӕлдыст фӕут! Азӕмӕтӕй ма ноджыдӕр сирвӕзти, пъеро кӕй нӕ ныффысдзӕни, ахӕм дзырдтӕ, йӕ зӕрдӕ йӕ ацы хатт афтӕ сысхуыста, ӕмӕ йӕ бон ницуал баци. Цасдӕры фӕстӕ куы рчъицыдта ӕмӕ йӕ фарсмӕ чингуыты тӕрхӕгыл чысыл раздӕр цы хос ӕрӕвӕрдта, уымӕ ӕвналгӕ тӕрхӕг куы рафӕлдӕхта, чингуытӕ йыл куы ракалдысты ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр диванӕй пъолмӕ куы рахауди, ӕрмӕстдӕр уӕд фӕзынди Ханиффӕ, йӕ мойы ӕрбаййӕфта йӕ иу фарсыл хуысгӕйӕ. Бынтондӕр ныггуыбыр и Мари. Кӕддӕр хӕрзконд ӕмӕ рӕсугъд уыдис, зӕгъгӕ, ничиуал зӕгъдзӕни. Микъамӕ афтӕ каст, цыма Мари рагӕй дӕр уыцы фыдцъылыстӕ уыди. Ноджы фыркуыстӕй йӕ астӕу донхӕссӕн къӕрӕмисау ныкъӕдз. Ӕрмӕст ма ӕнахуыр уазӕджы цур Микъа ныр дӕр йӕ бинойнаджы мӕ удылхӕцӕг фӕхоны. Цӕуаг никӕмӕ у Мари, ӕрмӕст ӕм сӕ сыхӕгты ус тӕнӕгуадул Лешка арӕх ӕрбауайы. Уый мӕ хӕлардӕр у. Чи зоны ма йӕм лӕгъзӕвзагӕй кӕй сдзуры, хъӕуы хабӕрттӕ йын кӕй акӕны, уый тыххӕй. Хабӕрттӕ та Лешкайы хуыздӕр ничи фӕзоны, хъӕугӕрон бындз йӕ базыртӕ батилӕд, ӕндӕр сӕ Лешкайы хъустӕ уайтагъд ацахсынц. Абон дӕр та Маримӕ сӕумӕраджы фӕзынди, фӕлтау куы нӕ фӕзындаид. Цӕвиттон, Микъаты цары дыууӕ стыр асыччы дзаг ссад ӕнудтӕф скодта ӕмӕ йӕ афойнадыл исты фӕкӕнын хъуыди. Уӕйгӕнӕн ын нӕ уыд. Фӕдызӕрдыг сыл уыдаиккой. Арахъхъагӕн та ма ӕвӕджиау хорз уыди. Ссад царӕй куыд иста Мари, афтӕ ӕрбаййӕфта Лешка. Йӕ къух йӕ роцъойыл авӕргӕ сдзырдта: «Тӕхуды, уымӕй иу аг хор. Уӕртӕ мӕ уый, афтӕ хуыдта йӕ лӕджы, хуымӕтӕджы бузныг фӕуид. Радта йын ссад, Мари йын ныффӕдзӕхста: Дӕ хорзӕхӕй, Лешка, адӕмы дзыхтӕ зоныс макӕмӕн мацы, куырой нӕ къухы ис, фӕйнӕ-фӕйнӕ дзырды кӕндзысты. Цытӕ дзурыс, Мари, ахионтӕ кӕй стӕм, уый дӕр мацыуал уӕд, фӕлӕ ирӕттӕ дӕр нал стӕм. Дыккаг изӕр ссады хабар хъӕуы сӕрӕй хъӕуы бынмӕ ныххӕццӕ ис. Ӕрцыди Микъайы хъустыл дӕр сырх цывзыйы хуызӕнӕй фӕзынди сӕ хӕдзармӕ. Йӕ бинойнаг кӕрты уыдис, мидӕмӕ йӕм фӕсидти ӕмӕ дӕ балгъитӕг дӕр ахӕм уынгӕджы ранмӕ ма бахауӕд. Сӕ къулыл рагӕй нырмӕ дӕр ехс ауыгъд уыди. Микъа йӕ лӕппуйы бонты бӕхы рагъӕй дӕлӕмӕ ныхызти, радавта йӕ ӕмӕ дзы Марийыл ӕрцыди. «Хъӕуы ма дӕ? Ха, уӕдӕ ма дын ноджыдӕр, ха, хӕсс, хӕсс сылхӕрӕг!» Сӕргуыбырӕй бирӕ фӕбадти Микъа, мӕ хӕдзар бабын ис хӕлиудзыхтӕ, сылхӕрӕг мӕ бадомдта цӕрӕнбонты, кӕд ма исты бафтид мӕ къухы, замманайы ссӕдтӕ, топпы нӕмыджы стӕвдӕн мӕнӕутӕ, эх, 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 Слоны фырт, ӕхца! Кӕм ис цымӕ уыцы сӕлхӕр хъалатӕ? Дыккаг бон ыл мӕ цӕст дӕр нал хӕцы. Кӕдӕмдӕр цӕуинаг уыди, йӕ хӕдзарыл мауал сӕмбӕла. Машинкӕ, машинкӕ, ей, ме хца ма мӕ къухы цы хуызы бафтдзӕни, ӕнӕхъӕлӕсы нӕ ратдзӕни, йӕ зӕрдӕ йын балхӕнон, фӕлӕ цӕмӕй? Сагъӕссаг мӕ сӕр фӕуа, машинкӕ, ӕхца, куырой, ссад. Ахӕм хъуыдытӕ зилдух кодтой Микъайы нозтджын сӕры. Йӕ урс цухъхъа ӕрбакодта, рон ӕд хъама ӕрбабаста, ӕркодта бухайраг худ, райста дӕгъӕлтӕ, ӕнафоны сӕ хӕдзарӕй рацыд. Йӕ хъамайы сӕрыл хӕцгӕ цӕуы. Мӕйдары йӕм зынджытау ферттывтой дыууӕ стъӕлфы, фӕлӕууыд. Йӕ уӕнгтӕ ихӕнриз скодтой. Ӕрӕджиау сӕ базыдта, гӕдыйы цӕстытӕ уыдысты уыдон. Кӕд, мыййаг, сау гӕды уыдис, зӕгъгӕ, иу фӕрсты азылди. Машинкӕйы иунӕгӕй баййӕфта. Цыбырдыс гомхъуыр къаба ӕнгом ӕлвӕста хӕрзхуызгуыр, ноджы цыма ӕрыгондӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр фӕци, афтӕ зынди сылгоймаг. Кӕрӕдзиуыл бацинтӕ кодтой. Уый зона, Микъа, мӕлӕты арӕзтады, усгурау, дӕ рынтӕ мӕ гуыбыны куы фӕуиккой ӕмӕ ма мӕн ахӕм балцы цӕуын куы бахъӕуид, загъта Микъа ӕмӕ сылгоймагмӕ хъазӕгау йӕ дыууӕ къухы бадаргъ кодта, цыма йын ахъӕбыс кӕнынмӕ хъавыди, уыйау. Куы дӕ фенын, уӕд сомы кӕнын, ард хӕрын, Хуыцауыстӕн, мӕ сӕр разилы. Мӕ къонайыл Микъа, нӕ хъӕуы чъири кувӕг, дзуары лӕг, уанцон нӕу, фӕлтау ма мӕнӕ ацы двайнойы фен, ӕмӕ сылгоймаг лӕджы раз ӕрӕвӕрдта урс гуыбын графин. Мӕ митӕ-иу мын ӕцӕгмӕ ма бамбар, бӕстӕрӕсугъд, сомы кӕнын ард хӕрын, дӕ уындӕй ме рыгон бонты хъару фӕстӕмӕ ӕрыздӕхы. Мӕ лӕппуйы мондӕгтӕ мӕ сӕ уӕлныхтӕ айсынц. Уӕдӕ цы ныхасаг сты, фӕлӕ уыцы капеччы муртӕ дӕр дӕумӕ хуымӕтӕджы нӕ бафснайдтам. Хӕлардзинад, хъалӕй дӕр кӕд мӕхи удӕй фылдӕр нӕ уарзын сомы кӕнын, ард хӕрын, нӕ пятеркӕ дзӕбӕх ацардыстӕм, ӕниу ардыгӕй фӕстӕмӕ дӕр уӕдӕ куыд? Бауырнӕд дӕ нӕ къорды дзыхӕй афтӕ куы схауид, дӕ хӕдзарыл арт бандзар, зӕгъгӕ, фӕстӕмӕ дӕр нӕ фӕкӕсин. Дӕ иунӕг ныхасы фӕдыл мӕхи стыр доны уылӕнты басхойын, Хуыцауыстӕн, Хуыцау! Цы худыс? Мӕхи удӕй дыл фылдӕр дарын мӕ зӕрдӕ. Уыцы капеччы дӕ дӕм уӕдӕ цӕмӕн радтам? О, ӕмӕ уыдон мӕ хъуыдыйы дӕр не сты, ӕрмӕст афтӕ дӕ куыст та куыд у дӕ куыст? Ӕвӕджиауы ран, ӕвӕджиауы. Нӕ зылды хъаймахъ иууылдӕр дӕ къухы куы ис. Сой зӕгъай, ӕхца зӕгъай. Къупецаг бауыдзынӕ, къупецаг. Уый та цытӕ дзурыс мӕ къонайыл, куыд, цӕмӕй, къазнайы хсыр, нанайы ӕртах дӕр нӕ ӕртах, нӕ сӕфт лӕг мын дзӕбӕх ӕрвиты. О, ныр та мын афтӕ, нӕ чызгӕн, дам, Волгӕйы аргъ мӕнмӕ бӕргӕ исты куы бакӕнид, фыццагдӕр дзы дӕу бавӕрин нанайыстӕн. Мӕ Хуыцау мыл гадзрахатӕй разылди, ныр та мыл хъалӕй сыл дӕр хинӕй цӕуынмӕ хъавы, ӕхсӕмӕ егамхет лӕг ын Волгӕйы аргъ ӕрвиты, кӕннод ыл тымбыл хъӕды дзуары галиумӕ разилӕд. Адон мӕ дзидзидай хонынц хъуамӕ, сагъӕстыл фӕци зӕронд лӕг. Сылгоймаг та йӕ цӕст дардта уымӕ ӕмӕ хъуыды кодта, ӕмбары йӕ ӕви нӕ, ууыл. Ӕмбардзӕни, уӕдӕ цы? Ацы мӕнгарды дӕр исчи фӕсайа, уыцы хцайы кой дзӕгъӕл хуымӕтӕджы нӕ ракодта. Аназ ма, Микъа, нанайыстӕн мӕ ингӕны ныккӕс. Зӕгъын, сӕумӕраджы горӕтмӕ куы суаин, мӕ хӕдзары иу капекк нӕй. Ӕхсызгон хъуыддӕгтӕ Дӕумӕ дӕр сӕ хъалӕй уынаффӕйӕ мӕхи дӕр афтӕ фӕндыди, мӕхи. Зӕгъын, мах бынӕтты кусӕм, цы нӕ вӕййы, дӕуӕн та дӕ лӕг Бухары ӕмӕ, зӕгъын, уӕдӕ райсом горӕтмӕ куы суаин, се мбис мӕн уыди, хъалӕйонтӕй дӕр ма мын куы авӕрис. Хъыг ын нӕ уыдзӕни, бауырнӕд дӕ, ард дын хӕрын, сомы дын кӕнын, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Дӕумӕ цы зӕрдӕ дарын, уый мын Хуыцау мӕхимӕ бадарӕд. Уӕдӕ зӕгъын цӕуон, арӕвдз мӕ кӕн. Расыг кӕнын райдыдтон. Хӕдӕгай, замманайы ссӕдтӕ мӕм ис, уӕд та дын дзы иу ӕрбадавин. Хуыцауыстӕн, Хуыцау, Хуыцауыстӕн, тынгдӕр дӕм уый тыххӕй ӕрбауадтӕн. Цӕй, уӕлдай хӕрзтӕ дыл ӕрцӕуӕд. Ӕмӕ та агуывзӕ йӕ былтыл сдардта. Бӕргӕ, иу дзӕбӕх ссады голлаг крой нӕ фарсмӕ куы и, райсом, зӕгъын, раджы горӕтмӕ суаин, уыцы капеччытӕ Машинкӕ цы дзуапп радтаид, уый нӕ зыдта. Дыууӕ лӕджы йӕм цы хца бамбӕхстой, уыдонӕн уый ӕндӕр пълантӕ арӕзта, кӕм-иу цы хъӕлӕтӕ, цы дӕлдзӕх фӕци. Кӕд уӕдмӕ искуыцӕй зынид ацы зӕронд рувас уал куыроймӕ уӕд та ӕрвитон. Микъайы раз балӕууыди ӕмӕ йӕм йӕ сойӕ сӕрстау ӕрттиваг сау-сауид цӕстытӕй бахудти, йӕ гуыр рог базмӕлыди. Лӕппуйы хуызӕн ног мады нанайыстӕн, Микъа, мӕгуыр дӕ бон, Маримӕ дӕуӕн цӕй ус у? Уӕд та уал Иу голлаг ӕрбадавис ссад, кӕд ӕй ӕрбафӕраздзынӕ, уӕвгӕ нырма машинкӕ ныххудти. Микъа бӕлвырд фӕхъӕлдзӕгдӕр и, йӕ бынатӕй фестад, йӕ ронмӕ ноджыдӕр ӕрбалвӕста, мӕ бар ма дӕ бауадз, сылгоймаджы асайын та цы хъӕуы, йӕ былтӕ йын асӕрф, Уарзынц адон былтӕ сӕрфын, ӕзӕронд лӕппу дын ӕхсӕв лӕг цы у, уый фенын кӕндзӕни, фӕлӕ ма афтӕмӕй йемӕ куы сӕййафид, уӕвгӕ кӕдӕмдӕр Гандзамӕ куы афтыди, радтой йӕм дзы. Микъама иу двайной агуывзӕ йӕ былтыл сдардта ӕмӕ ныртӕккӕ зындзынӕн, зӕгъгӕ, раивгъуыдта. Талынджы куыройы гуыдыр байгом кодта, мидӕмӕ бахызти ӕмӕ дуар йӕ фӕдыл бахгӕдта. Спичкӕ ссыгъта, ӕркасти голджытӕм. Иу дзы дуаргӕронмӕ раласта, схӕцыди йыл. Иннӕты сӕрмӕ йӕ систа. Хуыцаумӕ кувӕгау йӕ зонгуытыл йӕхи ӕруагъта ӕмӕ йӕ афтӕмӕй йе ккоймӕ ӕрбаргъӕвта. Дуар мӕнгӕхгӕд бакодта араст. Уӕззау уыди, гӕр уӕззау уыди дзаг голлаг, ӕмӕ йӕ кӕд дардмӕ цӕуын нӕ хъуыди, уӕддӕр йӕ зӕнгтӕ йӕ быны уайтагъд тасын райдыдтой. Иу ран ӕргуыбыр и, йӕ къухтӕ зӕнгтӕм абыцӕу кодта, афтӕмӕй иудзӕвгар алӕууыди. Йӕ улӕфт иучысыл ссыди, фӕцӕуы та. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, нымайы йӕ къахдзӕфтӕ. Фӕраз, Сылоны фырт, фӕраз! Ӕхца! Ӕфсӕйнаг къоппы нал бацӕудзысты, кӕмдӕр нӕм сармадзаны нӕмыг уыди, асыгъдӕг ӕй кӕндзынӕн. Айнӕг къӕдзӕхы уӕз кӕнын райдыдта йӕ уаргъ. Уӕртӕ йӕм сауӕндӕрг дары машинкӕйы хӕдзар. Цыма чидӕр кӕмдӕр схуыфыди, цыма къӕхты хъӕр фӕцыди, ӕрлӕууыди Ницы. Фӕцӕуы та, мӕнӕ фӕхӕццӕ кӕны, машинкӕйы кулдуары хъӕдраз уыд сосӕгонд. Уырдӕм бахӕццӕ. Ох-ох-ох, йӕ зӕрдӕ йын балхӕндзынӕн, сармадзаны нӕмыг пъадвалы баныгӕндзынӕн. Ноджыдӕр ма иу къахдзӕф, йӕ рахиз къах айста, йӕ быны чысыл тымбыл дур иннӕ дурыл фӕбырыди, Микъа ӕд голлаг йӕхи размӕ бахаста, охх, зӕгъгӕ, йӕ цӕлхъ фӕцыди, йӕ ных дурмӕ ӕрхаста ӕмӕ йӕ улӕфт аскъуыди. Уалдзыгон хур скӕсӕнырдыгӕй ӕрвгӕроны сырх хъулон куы фестын кодта, стӕй йӕ тынтӕ Тотрадзы бӕласы цъуппыл куы ссыгъдысты, уӕд рараст сты Тотрадз ӕмӕ Барис. Абон ногарӕзт подстанцӕйӕ фыццаг хатт ратдзысты сӕ хъӕумӕ рухс. Суанг сӕм горӕтӕй дӕр уазджытӕ ӕрцӕудзӕни ӕмӕ хъуамӕ афойнадыл бацӕттӕ кӕной сӕхи. Цӕуынц колхозы уынаффӕдонмӕ. Сӕрдары уаргъ дӕр Барисы уӕхсчытыл ӕрынцади. Азӕмӕт ӕваст ӕрхауди йӕ зӕрдӕйӕ. Азӕмӕты уавӕр, дам, дыууӕйыл у. Ӕвгъау лӕг уыди, фыдӕбонджын. Уӕдӕ хъалӕ йӕ хӕдзар ӕрбауӕй кодта, зӕгъыс? Зонгӕ кӕны, Микъайы вӕрӕнтӕ дӕр, дам, уымӕ бахаудысты. Ӕмӕ хъалӕ машинкӕимӕ хъуамӕ Волгӕйы тезгъо кӕна, Темырболат та ахӕстоны бада? Нӕ, бабайы карк, нӕ! Афтӕмӕй сын нӕ рауайдзӕни. Тотрадз йӕ цӕстытӕ ахаста Барисыл. Уый цыди фидар ӕмӕ даргъ къахдзӕфтӕй, йӕ санчъехтӕй цыма зӕхх барста, уыйау. Йӕ цӕсгом уыди сагъӕсхуыз, ӕмӕ зынд афтӕ, цыма йӕм ныхас кӕнын нӕ цыди. Тотрадзы ныхӕстӕм йӕ цыд фӕсабырдӕр кодта, йе ргом фездӕхта зӕронд лӕджырдӕм. Асхат ӕм фӕкасти ӕрыгондӕр хуыз. Чи зоны, афтӕ зынди уымӕн ӕмӕ уыд хӕрздаст, йӕ уӕлӕ та ног хуыд дарӕс, цыма дард балцы уыди, уыйау. Ӕрӕджиау ӕсдзырдта: Нӕ, нӕ, уыцы рӕстӕджытӕ аивгъуыдтой, нӕ рауайдзӕни.